Iwa. Hoko tangia si ova, o Yahweh ofa. E kai te kue noa, o Yahweh ofa. Te ne kuni hoko hala, ko kou e whai ngata. Te tewa e te ana, o Yahweh ofa. Kunau ilo famai mole ina wanghala. Pegai kunau keila kunau dole maman. Kunau ilo kolangi kunau a. Otua maaf di matanya ta asuna. Fili dia aku mau ai. Ke kola hifawe mau lau na pela hifawe mau tani.
hino, ko koe nā ke whoaki, ko koe ku kei teu ho mau ngahi api, ko koe te ki toi hoko mai o mau at mauto. Haua whakaloa ku ke whaakamat mauto whahinga e tātata, mau holo pe ki lalo e ka mau whatangia pe koe tangi muto, kei whawhitai e pia e atua mo ui, ai atua ku ke awhio e mau ngai whaingatāia, ai atua ku ke pule e mau ngai mea katoade, ai atua o ku ke toka e mana ngai mea katoade kokoli ki a mau roto kai umaha mau ngai hata mai. Mo meni whakaloa koe, me hongo pe ku tangi alo i mau kai whae kai umaha hata mai, ai whahu kai umaha ngai kukwhikau at katoade. Papehe mo kumautol e ke whamone mole, hoi tangata pe a kumautol. Kako hoa whakaloa koe, ma uno mai be ke mau kanga kau whata, i e whama on ki o whawhara, o ku wahe ako be ai mau mo ui. Koe aho ke mau gata, moe aho ke mau tangi, koe aho ke mau whiawha at, pe koe aho ke mau tata al, koe aho ke mau mo ui, pe koe aho ke ngatai, pe mau mo ui. Kako hoa whakaloa koe ne ke, koe haha mea te mau koe whai, ka mau hanga te pia o ato mau loto mai mau whakta, o hange koe a koe a sia e tangata whaasame, e same mana koa ko mau loto e he tonga katawe, e mau ilo ko mau tauhi pe koe a siop, ka pae e kai koe ko wheha ke tu te mau unu mea. Ku ke teu ana te pilelele ku tabe ke ina siai, ko mau ngai family, umaa no whanau, pepehe ai ke hoi, kai umaa whahu, pepehe ke kukwhikau ako toa pere family. Ka mau unu mai pe eik, me ongo kua hoho e potungo eia, pe mau pehere, pe ko wheha musia lele ke mau kai me ai, lolo tonga e whaingata a kua haki e family koe. Ka kuhotara pe ia moho whawhala, te ke teu haipu ma te kumauto, ma te ke teu e te pire hokelesi, pe a o mai ai moho mesi, ke whakainoa ke a whae, whakainoa ke a tamai, whakainoa ka kumauto kotoa pe mui a ke atu, pa mautu kotoa pe o whama on, me o ngau mau pehe mau hapa ana, me o ngau mau pehe mau tu mali e, me o ngau mau pehe mau pot, mole ke mama o tamai a te wala, e whalolo ai e mau mo ui, hake e ko mamai tala, koe ahoni, ko loloto mai aku mau ngawe ai, koe kuohi, koe mea te aku mau ilo i, ho palau mesi, teo iate ku mau tolo mau ai pe, o au ke ngata angai mo ui. Ko ia palau mesi kunga ki ai a family, ko ia palau mesi kunga ki ai tu whawhine, ko ia palau mesi kunga ki ai whahu kai mai hawaiki, pe pehe whau ke whawhkau o kune tōkanga ia potu ngoe, e ki e te mauto e tangi ki a hai, ke mau tangi ke te koe te whai o mau whanonga, whamore mole lahi ange mau langa e ki e, ka ke hifo ngai ho ke le si, hua ia, ia mea whakaiki a hon ka mau ka pompong. Mono ngai whatangia ko tawa pe hanga ki a e family ke whakakat. Mau whaafei ho ke le si ke haho maoni oni. Ke whamahina o ku maoni oni a whina. O ku maoni oni ho whonga. Wa ho maoni oni a whae a whakloa koe. Kei tonga pe a ho tonga. Mau kei mui pe ka mau tala. Ke mau ila e kakai au taki mua. Ka mau ilo ho mau ngā whatungia. Kai tumuat e mau holo ki lalo ko tawa pe a whama oni. Ko koe pe sisu ke pule e mau ngā ko tawa pe. Pa ko ia pe mau lotu o tā whakloa koe. Whai me langi na whakakata ngai ngā whawhatungia ko tawa pe. Ko mea pe au mau kole. Tuku pe mo sisu ke aku pe holo. Whai totonu moho kelesi. Pai wa tuki tāla ke tauri a mau ongo whakai tangat. Holo ki lalo a mau tolu koto koto pe. Ka mau tūpe ke mau whama on.
Ko koe be na ke fuaki, ko koe be ke pule ki mea kotoa be. Ko ia be loto e whami he hoa koin, tau kamata pe mo asana pe te mau ilo te tau wha osu mai asana. Pe le leia e ngahi mea kotoa be. Ngahi tono no e ngahi whatongia e ki e mau tanka te koe. Ke whai o mau whakakato he ko koe a kakato. Patu ke pehe mau no whatune o ngai mau taitao. Whakangonga e pe ko taki. He ko taki pe te mau whia mali ai. Ko taki te mau nonga ai, ko taki te mau melino ai. Ko taki te mau ilo ai, ko koe a mau eiki. O kuke mahulu hake e mea ko tabe, ia mama nyok moi ai. Ma wai lotu ko hake tu mo mea na taton ke hake lotu ai vai koen. Ko ia ko tabe ma lotu ba mo ma hu. Ia wasa be ta haka ko alo. Sisu Christ ko ma famo oi. Amen. Peke hoko taga te motola e tāpaka o toa ko tamai, o toa koe alama o toa koe lama le man on. No fo ia e tau tau ko toa pe mo mea whakahit koen, i he a koen, pao mana hiki, ka whai pota anata. Amen. Tapa mo e whatomas. Unia whio i he taukaka whau. Whaturau ka mo e potapuni. Tau mai ahtapuni. Tapat kia tap. Tau mai Awake. Tawag kia wangala, toa tuta. Kau mai kau ka whawhau o whai whanua malotu. Tap ki he kau whai whakau. Kau mai kau tatilotu mo haa whakalong glani. Tapat ke whahu. E tō mua ke o salute ke whawhonga ko Lucia e hala whanonga. Taniaga Lea'aetoa Puamau. Tapat ke potias. O ko whakakato ai ki whatongia masiwa koen. Whai whikau kau mai se tua tā mo siasi. Tapuat ke potias. E whakatotola ai mo ui. Hai tamai o e koeni.
ka kohono sias sen pulono tabat ke tangata ipure o e siasio tonga ho weki ka umai siasi toka whātulo wat mo e ngahi toonga kutotonu ke whaiano whakatapua e pehe ki he sola pe mo taka ko lawe i pe ko mauloloa me he taimina e whaiano whakatutu ki ai pea ko kore whamore more atu he tau mui mama o apena ngalo e tau tolu tau whai pe mea kotoa ka koe tangata pe ki tau tolu o kia i pe ho tau ngatanga koe taimi o kamata e o tua o kore whamore more atu koe tau whai lotu whai ak pe ia ai whai lotu koe ni o stanoa pe ke whai whikau Iau whakataha i pia whakalota whamiri mo i whailot koe nai toko si whamalo at o whewhikau koe ni mei Hawaii e lawa i tau whailotu kore at koe mea i whapeke porokalama ko lawe i pia kuki i alo tāmaki ai whio i angani kai kore at ke whanau mo kātaka ke motolu ki olunga kai tuangi mai alaloni ki he mātua. O lawe pe e tokalahi au pita pon, tau te whito ki he ngahi friend, o mo e family, au kore atu ke mo lawa ki olunga. Kai tuku mai alaloni. Kore atu ke hiwa, mo katak pe o mihangahi hiwa, o kia ki au mai ai tamai o eiki, ne whakakate whatongia kone o kou whakautu atu ai. Kai on pia ngai hiwa ko rea te te umai rea whikauraki, rea me whamiri tamai, whai e soais maaf, pia te umai rea, pia me whamiri whae ai pekia, e whai ia e tua te las. E tau mui ai peke prokalama, ko hiki atu pe ai prokalama, ka te upure i atu pe au e tau prokalama. Ko iau tau kamata tō mui, iau kia i pe mo ngahi rea ia heni, hei kai ki whakakato e ui peke o mai ki mautu whakataha hei kai ki whakakato. Unau whaam peke nau rea. Ko tui pe e mahu inga taimi. O taha pe, ko ni whai e tau malanga. Ia ata rewa kai ngafu mai. Rewa malanga.
ke bege a umai ta mai oi to ke whakata katongia kore bege tu me pia tau hiwa ua ki sa tonga tau hiwa taha ko kore atu ki rea whakafonga mi whapiru tamai peki a welawa pehiwa ko ia ki tau kamata i turi betai me o whambe ki a peki toi wanoa ki tātaha ko ne kamata ia tau ua marana marana
tapu e whia e tua i o tau o tonga. Tapat kia taki plotu mo weiki. Moa mata pure. Kapatu e whatulo ke whahu. Ona e whatungi e pōli. Patapuat ke toko whamiri. Ai whamiri tani e la. O ta tau pe i he tamai o mai whae. Tapuat ki he whangamehi ki tanga. Tapuat ki he kau whai whekau. Tau pe me totisi, ai no mau iai. Pea mo e soheri sirua mo e siastonga. Koe pō koe ni koe pō pe e whawheohi. Koe tau mai ke ni, koe tau ofa ke tangata ko tāni ala. Pea mo e more ko hoko e tau roto ngā ko tau whoha. A ko tū ke whawhonga atu e whamiri tamai. Talo tau e pui tsunami e au tahani masanuari i ho mau wheitu o mau ki movete ai o i he tau koe hoko koe mea na hoko au tahani ma e au tika ki au mai tangata ka koutu e whawhonga atu malo beo ki au mai tangata whawhonga rea koni ka koutu whia bea hono tamai whanakena whai koe rea kona kou fuwhi rea bea ue hui tai koe ni koe e ko whawhonga atu ai rea e tamai whai e tamai koe huinga lahi pe rea urua ki ia koe rea taitari ki mauto toki hawa whamiri whai e ia o whai e toe hono whanawhanofo e toe ngā kako tangotu he mo e talamai rea ko whakaukau me ha me te hanga whakaloto makai a ki au ki hua ti moani whai rea peo mana tui ai himi whawarutaha whono kia Daniela tapu kene lotu anau whaisiosian na tōri au ponohi whani Daniela oi kai lotu tua taha kana lotu tua tō whaawe marapā hanga ki Jerusalem o lotu tua tō kai ke lotu whemare tui whikau ke puke mā Daniela awera tuku ke ana e whakalaio ne nau pō ko ia aho na hoko nau ata whakasiosio atu ki tuu mai pēr Daniela ki tā koto pē e whangalaio ne e soeri si lua ko e iwi ko ia ko tua toi he ko iwi o tua whakauto lahi ki tau tolu i hepe whini ki tau tari e mate mea ngai e tau whanonga ko tua ke whawhawhonga ki mau tolu me he lausi i mutangata me o tukolo ka monu masa maya whaoa mo e uru tolu whakatama ia a Daniela mo i roi mo mea i pē ka whana kena o wa whohaeni whakatoko ua whana kena una o si hiki ki nao tō koe toko tōru ia whana kena peo ki toa peo ki kai ka mea whowen ka mau tō wen o si rea mai pē o toko ka te au e sua aro rea uta o si tari tau tō e mate e koe iwi ko ia nai mau e Daniela i ana whangalai o neo ko tua toi heni mo fie fia e hanga e tau whananga tau tare ma te ku mau si tare mau tolo nere mai mo nā siri e toko e taha whanakena ko ne si hikat mo no hoa mo ne mo pesi hawa mo Camila e mo ma ki foha he walungo fulu Pato ki fau maa whanakena ai.
Ma ilo I be koe hala whono ngā ko bau ke tau whowai. Pea te tau tare mea katoa. Ai taime nihi. E whakakaanga e si hoa e whutahika tau ue tuai. E be taime taha. Te tau talanga taa. Pe tau whohoi mate koe anga e whanoa. Ako ui e o tua. Hau whoha ke Tau I kai te waha mea o neonga e ko o buo o ke te au. Ka kou tari mai loto fia kou loto toa. Wange pe ko ia ko whanakena pe moluisa. Hae pure e ki ko ia pe. Pai pe a rea ko I mai loto tari ki mautolo. Siasa nau tore whanero tūne. Kou eiki. Sao mai nga siasa ko tō mō lau mai kene. Mō lau mai kene koe ka koe whamma. Mau fia tari rei. Hika te whoha ko eni. Hoka whangamaare ko ni ke tau. Whe tau laki mai eki heni. Mau mai mato me kauhala me ka waki koe mo I heni. Toka tau nofo koe ni, koe nofo bea whāni. Koe anga ni e tau whanonga kainga taunga. Neo ngoi aha, hamate hoko. Whanga hoko tau toe, Daniela. Ongi tau tolu, tau mui whio whofani. Tau tari ai mea kotoa pe, e koe angi ai pe ia, ke tau laka toi. Ko tai regi mo tau, e huafa e ko si suklaisi. Rewa malanga tau tau atu. Pamalot ki aik, e whawhawhonga e Lea'etoa me tawhata mai. Korea ke ai maha tau taktaha hiwa, pia tia ke lawa mai e Lea'etoa e family whae, ka te tau hoko atu. Ka lawa hiwa ko iako korea ki he youth, Sen Bruno, kona ku aset pe proklama, ka lawa ngohiwa ko ni pia lawa mai. Maro.
Kore pe mua ke u. Whakamalmalati ngai whātapu kōsuna awhaki. Kia tāngata e te au o whai ki tō mamao. Ka tā mamutu atua koe ni ke u. Tu o whakakato e whatangia, o whakainasa ki te he koe ni. Ko rea, whawhonga e whamiri whae a Daniela. Tupe mo ke ki lawe atu. Ma whewhataki mo e pekia. Ko e tangatai papalangi, ko aripate las. Ne mauhoa, mo loa seri whangai puloto. Me makawe, mo funga mahawha. O ia whanau, tō tangata. Ko lahi taha e tangata ko siare. Ia hoko ai tangata ko sione. Ia sisi taha tangata ko lolo. Whanau e sione a e tuini. A e tuini a Luisa. Whana Daniela o tau hene a wani. Ko sisi tahaini he whanau e sione. O whahoa at koeni. Whamrimone a la. Ai ki ha mea te uma. I whakatau ai ki homo ofa. Ka koe koloa e tonga. Koe whakamahalo pe. Isa ko ai taonga a. Ai api ko whunga holo. Te pūlo e afo te au. He tau whakotou. Whamone more. Hia mau tōnou nau. Ako mau tuku ko hia. Ko whoha koen. Ia mone lau. Lawa ngā ue. Whoki api. Pake lau tak. Lau lava. Ko lava ngā ue tani la. Ko mo ka inga. Toa ki taua. Ko hame hoko. Wata ofa ka tiki mauta hono ko toa. O whaen ke tau kau ngā kau. Wataha mo pekia. Ki tau lot. Ke tau kumiha rerei. Mai ka hao. Watu e nai kore. Ke tiki mauta hono ko toa. He kai ki hai me te tau lava whai. Ke whakafoki mai mo ia Daniela. Ko lava ngā aue Daniela pe ko foki ia. Ta hoko atu. Tua Daniela ke nofo fia maaria. Ke toko e whai toka. O tāri kau ko te haere mai tau eiki. Toa whaatu. Amen.
Kore ke o hufanga to ngai tala whatap na mataki. E tau whatongi e pō koe. Ka tuku mo ke hufanga tuai. Ka tu e whatap ke whahu. Ke whatapu ke pekia. Usiwa tāni e la. Ke whatap ke family tamai. Ke mai family whae. Koe pekia. Talangata tikita whai ki tua. Ia te whakatapuni. Te kahi mahini ko toa pē. Ko tau kau whataha. He whakakora koe ni. Ka tuku mua ke whamono e koroa. Ko whakakouna ki au. He whamiro tani la. Hau ka nofo whakalau e tohonga e talavu koe ni. Aho e pōni ia. Pe te uwhiwa hono kumi harea he dictionario i lo. Ki u whakamatala te tō onga. E ta mai o eki koe. Ko tu koe ni koe whapafonga. Ai potu ngawe a kakaristiani o sen puru no. Ka ke potu ngawe ne ofa i e peki a koe. E kau whake motor kok mo iro a tani la. Ko natura tamasi ko ni ko tamasi mo ifefia. Te ku gai bege iro a tahe taim o ku itai, mo taim o whama ato ato. Ko ngai programa ko tape ko ngatala vou, mehi kei vare vare tani la. Tau ke ne fula. Tata ne manako ke kau he ngai mea ponu ngawe. Ko kurea ko ia ko manat ki he toko na ki whakaos. Ka koe sabate whakaos e mo ia peki a koe. O whai e tau lotu he whiha. He taniela. Tā roho tupu he tau se si, ue mbeani koe peki ilo e tainu ka mata e tau lotu. Te wala tu lotu a bongbong. Hau he lotu au. Mahara koe hawhea e ua, tuku e rotu, tāngi tamasi koe ni. Me kamata e rotu, ia koe rotu mtuku. So koe awa tani e lau mau potra ano ai, mo mea ngai whaiwhikau. Ta koe rea tani e la ke tanga te whaiwhikau. Whaiwhikau, te ukau he tau tupo e tau koe. Koe siu ka kai ke te whoki. Koe whakaanaua mo whakaamu. Tanaka kia. Taniela. Koe e popua ki ofa he whanau ko ngā whakaisiano sen puluno ke te koe. Ma wako mea lahi a te koe. I hotoa onga pe mpoki urunga anga. Ka neha aunga e ponu ngā whakaisiano ke te koe. Amusia kuku ke lawa e whapue pui o taimi. Ka ke hoka ki whawhea o ki tāni te. Whola wā. Ka ke mua mua. Ka tuke mau tuku mui mui atu. It's never a goodbye. We'll see you on the other side. Lewa malanga kau tau atu. O malo atu ke Ngorea na toki osi, malo e marakmiri e pa malo e. Rea whamawhana. Korea tuki ai maha tau hiwa ewa. Ngala vai pa te teu mai e rea kona kuasi he prokalama. Waka, fifika. Pea mo e rea hoko. Malo.
Kore wege o mufanga e whakatapu o se ona o whaki. Whakatapu ke awhia tai haa mai o kau e tau o tau lotonga. Whakatapu ke whahu. Whakatapu ke umotua me whamiri o na kotoa. Whakatapu ke whamiri pekia. Whakatapu ke pekia, ka nera, Lea'aetoa Puamau. Mo mautolu hono katoa, tau kaunga kau, e aptanga e mamahi. My name, Vaka Fifita. I had the honor of working with Nella for the past 7 years. Nella joined the Carpenters Union a little bit after he got out of high school. Him and his brother called and said if I could get him in. And I was skeptical at first. Nella was young. You being 18 years old, straight out of high school, not focused on working, and I know he still wanted to have fun. But I think it's one of the best investments I ever made in my life this far, that I put him into the union with us. Funny story, the first week of work, Mongau. Nella opened up the envelope, he looked at it, he said, man, I'm not going back to Iate. I said, oh, I was happy. I just see as the past couple of weeks gone on, still trying to emotionally try to get myself together. I got a lot of stuff going on myself. Losing him put more weight on my shoulder. He was a hard worker. He was like a sponge. You give him information and he soaks it in. There'd be tough tasks at work, things that I could do or other guys could do, but I'd always like to challenge him. Nella's the type of guy, if you give him something easy to do, he'll get bored. So all the tough stuff that I knew I could do, I let him do it. At the end of the day, you know, I come check on it and it's done. He was one more class from finishing his apprenticeship to be a journeyman in the Carpenters Union. Something he really looked forward to. We traveled up from Central California all the way up to Northern California, you know, working all over the place, putting up these buildings for these big companies, and I'm forever thankful. I mean, you know, work ain't gonna be the same for me. You know, we always say at work, I mean, we spend more time at work than we do at home with our families. That's going to work, the commute. And I was thankful because I knew Nella outside of work and we worked together, so I was with him all the time. Nella, I love you, brother. No more waking up at 3 o'clock in the morning, carpooling, working in the hot sun, the pouring rain, doing a bunch of overtime or working on the weekends. You at rest. Thank you for everything. You don't know, and I didn't get the chance to tell you that you taught me a lot along the way. And I'm forever grateful. I want to thank Kenna and Luisa and the rest of the family for giving me this opportunity to speak at this funeral. It means the world to me and my little family. Brother, it's never goodbye. See you later. I love you, bro. Malo. Whamoremore atu, hoko atu pē kau pōhiwa, o whakaongongai, te teu mai, ai whangawhiren kono Nella. Tuni, kia mō Pani, ka pehe kia Maria, mō Chogan. Te teu mai o se takai e hiwa koni.
Kore peke u hufanga ngai tarawhatapu ko oso no hawhaki. Tumpe mua ki o ki whawhelua ke tuau, o ki ngoa ko Lea'aetoa Puamau Jr. Kataki whamore pe tō mui, uia ngai whatongia ke ke. Ka ko uwhiwhia ke hoko atu I he laumari te tau, e tataki e porokalama e whiawhini. Kore peke kau hiwa, ke kataki o hiwihiwa mai pe, kai teu mai e mga friend I kona tangia la. Pani tau kolo, tuni Fifita, Meria and Jordan. Ko hiri pe ai whailoaki, ai nihi kone o ku tū laini me ke whailoaki ka mui mo tangia la, kore ke kau wherendi kone ke nā tū mai. May I ask Bunny and also Tuni, Melia and Jordan, be ready to come and give some remarks after this line as they greet Daniela. Thank you.
Malo pito e hiwa, e tai mini te tau whanongo ki a tae mai whereni. Pani ka pefo ka tuni, ka ma merie ka chore. O ino peo ku ata pe tai mi, ke hoko ata pe wheroaki. Kia mo e pe kia, e tai ta tau pe te tau whanongo ki a rea whakahoko. Ngai tau mamea. Mao. Maureu, ataki atu ki teke poto ko whewela whakatonga, so I'm just going to speak English. Ko ki ngoa ko ata pani tau kola. And Nella was my friend. But that was my fault, that was my brother. Since little kids growing up at San Bruno Church. Nobody and none of us will imagine that it will happen this way. But one thing is for sure, when I found out that I'll never question God's plans. One of the greatest things I ever took from Nella was when the time that he had lost his eye. Nobody knew what he was going through, but it killed me the most because I can't see my brother in pain like that. So I called him the next morning just to check up on him. And all he kept telling me was reasons why he didn't want to live. But I was giving him reasons why God still had him here on this earth at that time. The fact that he still had his mother and his father here, his brothers and sisters, his friends, still there around him, supporting him every single day. And that's one thing we can't take for granted is time. One of the greatest things I ever heard Nella say was, other than money, one of the main things we ever spend is time. Time is something we cannot take back, because once you go past it, that's it. It's unfortunate that my little brother's time right now is over with physically. But in the Bible it says, even through death, there's life. Life in Jesus Christ, eternal salvation. So I thank God that in this time when he passed, I never prayed so much. I never fasted so much. For just the same reason that David fasted over Jonathan when he found out Jonathan had passed away. It wasn't no phileo love, no friendly love, that was God's love. That's how much love I knew I had for Nella and vice versa. This man, he is so good at hiding his feelings from sadness and everything because he whakakatas through it all. Ki mari ki tamasi ko ni masi e puma whana moni. And that's one thing I'm going to miss about Nella. The moment he walks in a room, he lights it all up. The same thing I told Nella the day that he lost his eye that morning. Relationship builds a covenant. The relationship I have with my brother is the same relationship that I told him you got to have with God. The cross, right? There's a bigger reason than Jesus dying on the cross for our sins. There's a reason why it's vertical and horizontal. The relationship you partake vertically is you and God. The horizontal is me and my brother, or vice versa, me and you. Time. The fact that God gives us time every day, why not spend it with God? Because he gives us everything that we need. That's the one thing I always told Nella, and it was that and be safe, Nella. Relationship, a bond that will never be broken. Nella, I will forever live the memories that we partake. Just because that's just what I can hold on to dear to. We can't inherit the kingdom with your physical body, but through spirit. And I pray, and I will continue praying for your family.
My Puamau family, almost second family. Just one quick story. Nella would always be at my house. Da mai TV or gana. Go fair, Nella. Nella, you didn't tell him that you came slept over my house? What? Pick up his phone, call his dad instantly. I'm like, man, this is why you always get in trouble. If he wasn't at my house, he was at Melia's house. And we lived right across the street from each other. Daniela, I love you, bro. And I'll forever cherish every single moment that we had. I'll continue praying for you and your family, man. Because every day we cannot fathom being here with you physically, but the memories that you have left behind is forever cherished in Jesus' name. Malo lapito. Nella, he was my best friend. Ever since we was kids, we always stuck together, looked out for each other. He was the best friend I ever had, the most loyal, selfless, genuine person I ever met in my life. We would always do everything together. We would go on trips together. We would go out together. We have a lot of great memories. It is really hard for me right now. I would talk to Nella almost every day. I remember one time we didn't talk for like a week, and he was like, he texted me and he said, hey, I don't like you not talking to me for a week. He said, you're giving me cut off vibes. And I said, I just called you like an hour ago. What are you talking about? And he said, I have one eye. You know I didn't see that. What are you talking about? He was just the funniest person, the most genuine, selfless person that I ever met in my life. He was truly my best friend. I can't even grasp what's going on right now. It's really hard for me. I love him so much. Like he was my blood brother. I was closer to him than I was with my blood brother. So this one really, really hits really hard. I want to believe that it's not true, but I know Nella wouldn't want me to be sad, and I can't say exactly what he would tell me right now in this situation, but he would tell me not to cry and stop acting like that. So for the rest of my life, I'm going to cherish every memory that I have with Nella. We were just together last month for my birthday. We all went to Los Angeles, and it was the best birthday I ever had. I haven't not spent the birthday with Nella in the last 6+ years. We've been together every single one of my birthdays. So next year I'm not looking forward to, but he will be with me in memory and spirit, and all the memories that I have with him I will hold very close to my heart. I love him, and I'll forever love him. I love you, brother. Before I take my speech, I'd like to thank the Heavenly Father. My brother Daniela was like a brother, like what Jordan said, closer to me, to my own brother. Everywhere we went, growing up in Hayward, because y'all not been Lotolahi, one heart, one big heart. Everywhere we went, I'm gonna miss your face, though. Every time, every weekend, text me, call me, where you at? Tagoa was always a big-hearted person, always cared for his loved ones.
his siblings, made sure that everybody around him was good. All the memories we had growing up since we was kids, we'll forever cherish it. Not as much as I can say, but I thank the Lord for bringing us all together, but not through these hard times. I pray, stay strong for my family, for the Puamau family. And I love you, Lea'aetoa. Set me a spot up there, bro. Welcome, Malo. Those friends of Nella that you just heard from, ever since Nella passed, they're always at the house. And sometimes in life, when you call friends, brothers, family, it means a lot. And those words that they have shared touch us, and how much they love Nella. I'd like to thank them for sharing their sweet memories and their moments with Nella. Koe kili riu si pe tau ki programa, te tau whanongo ki a hiwa, fo hiwa pe taha. Pe ka hiri koe a te tau tuwanga whakamare ka maukau, e ne kataki o whaha ki rea ma te tau koe.
ko e pui whatu e hao whanga mamahi ko osi hono au whaki. Kau kore pe ke uhu whanga atu he mata turu e lotu ke whai ha whakahoha na ia i pe hoku tāla ke ulele mai o whai ha whatongia o e whae alu isa. Pea koe uhinga ia e tuu oho noa e ui koe ni he polo kalama. Pako uatu pe whakamore more. Ko ia pe ko kuhingo ai na ui e tangata. Ko whine motu au mei motu. Ha pai veu. Mau kawa ki mua a whea tālapu. I mau tutupu hake he mata whanga o whanga i e si. Nā maulata pe ki tahi. Ko nai uhinga ke heke. Pea mau hanga pe ki he kohu mai ai mo unga ko tofua. Pea nai whakaranga ia mau tōmu ke iki. Ai tala o matawaka kaka. Ko i ririwha i he tawhatafa o i vai kolofia. Ko i ririwha e ni ne ngangana i e kakai tō lahi o i taimi e tautea mo i pōpula e lotu whakahaumo. Pea koe ngāhi lotu ai whangakui mō mau whakamana tō. E mau tautu, e mata whanga i si. Pea koe haa e mau mea o whai ki he tahi loloto. O si o whakamamau mō manatu ki he tala o e riri whai. Koe tala ia nā kutupu ai, pea moe whae anu isa. E whine mei whanganonu hapai. I he tuu ai palasi ko tau akipulu, pake hanga atu ki he whakahahake o ku kauhala me iai ai api iloa ko le ai tohi. I whakatoa matau ko i manga whaia. Pea tū kauhala me iai e api hau e ki o siak lolohea ko e api a ko mōlaia. Pea i whakauesi te kauhala mai ki le ai tohi. Ko e api ana e whai ai e ka toanga tānaki tuku inasi o hapai veu he kuonga koe ke whai e wholau ki tonga eiki ki la paha ke tūtonga. Pea tū mai rewa me he turiki koe ai api ai ui ko tala mea who'ou. E api ko iana ia e mātua whanau e toko wha. Kau tangata e toko tōru, ne lahi taha tangata ko e palahame vea. Vea loloko ko nau hingoa. Koe motu aeni, ula kapteni o e koristonga. Whika ua ki ai motu ako si mo te vea. Tupu ai whae, tupu ai a tuwhihea. Pea o whai ngoa peki ai mono moko pūna, ko whai whikau ko si mo te vea.
Pika tolo mo tua ko me sui lame mai uri whang po pe aloloko. Tupu ai whini mo tua ko lisia whatongia he a whiaki koe whae. Ia si taha rewa i ki tangata. Nai ka iako ia. Nai nofo pe o ngoue. O tauhi ai kau tama ako koe. Ko ngai au e kutu o. E parai no ngai. Ai api e makui. Ai api ko tanga mea fo o. Nai tu upe me he. O turiki ki le ai to. Ka koe ngahi mea fo o ko toa o motu. Nai tala ia me he api koe. Api ia. E makui mo tofi ea. Koe ngā koe rea e poko koe ni, koe rea ia whai ngata. Ko whatongia rea e kui, te whine ko tofi ea. Mei whonu be ai whareni, i e whanga kui. Pe ako pe he whokheni. Ta koe e whakaafo ofa pe he. Ai wā e no fō, pia moi whanga moko puna. Kai ke snaki, ia e whanga moko puna. Pia toki hoko mai ai whānau. Hoko ua whakipulo, wai whiwhine ko tuwhi. Ngahi tau si ki muhiange. O kore whamore more pe, kou pe he pe, e ki he ulu motu a mo MC. Ko hi ko se kakao mai me motu, tuktukuange mai haku ngahi miniti, ke whakaose e whamatala. Te au whai hake ki he mui whanua koe, te au toi whai mai eni ki ho moukolo whakaofa. Koe aho e awa o rea, ha mea mahu inga, ke whakamanatu ake e ne kui. Sio he ngahi tā. Pia nge au ki he lau awhe. Hok ta au ke teo tu whiea. Hono ngahi ata mono whanga moko puna. Pia nā aku manatu ki e mawhai putu i hono moko puna e ta. Ai whai pe matalatala noa pane pehe mai. Ko whanga mō puna e kai te whakalau. Nā nau, kau tui, kotoa pe. Ko e whakalau noa pe. Ko e mea pe nā aku manatu nā whakatoka ngai. E nau kai haasi hoku loto. Ka kau uki haka kui a he. O ui kai ke kai haasi e ho moko puna o loto. Ko tui pe pai ko loto. Tangata Daniel, ko whaamu pe, he ko whai mai he pōni. Ke mawhare a mahu inga, ke whakailonga a ho aho. Ko tau whatunga motu a, ko tau leha ke tau whanau, mo whanga moko puna, e kai to whie mau ia ke tala mai. Hamea. Ko whakanongo pe o whanongo. O ke he whokia mo e whanua koe ni. O nau whainga ke tāla mai hanau me. Ka koe alu koe ai kuonga. O ko tui pe Luisa Mili. Whakamana to. Haki lea mahu inga a Daniel. E hoko. Koe ka hapasta ke whanunga e ngā mea la. E kunofu mo whale, e whana mo whamo punu. Ko wanga i la paha me, e kutoto maarunga. E ahe tahana e whai e area, moki moko puna. Ai uhinga. Hai uhinga. Ko hinga pe ko tau. Ulunga ngā, ko
Ko mea kau tau tala atu ko ia pe. O ka te ia anau mo ni anau to. Nai pe he mai le maho ki mo punaka te au. Nana. O ku ke tonu pe koe. O uhina. Mo a ko iau. But please, just try to be a little more kinder. Moni be tofi. O ku hana he taru whanga mo upuna o kaya ase tau loto. O mi ki nau tolu pa tau whanongo. Na uhinga o mo upuna. Sai be uhinga, sai mo mea kotoa. Ko se te sipe, ke tūrerei. Ko uhinga pe ke mahino. Whakamore mole pe ai hawhanga. Koe umaheni mo i tamasi koe ni. Nai toki whai pe ai a koe ua koe ni kuohiri. Ai tala noa moho whanga mo ko puna koe. Ke mahu inga mahari e ka te au e tamasi koe ni mo ano whanonga. Koe tau e ne ua whulumani mau tanela. O swai e tanela ia e mea ka kato ange he ta ni mango fulu tupu ke he ono mo fulu. Ia mea ia na e ta e hama e tamasi koe ni. Pea koe ne mea kotoa pe na e lelei. Because he was just a little kinder. Ko whea atu pe ki rea, ai pai mo whakamotu koe ni, e tau inasia. Pa neo mo i mawhahi e mafu o kena, pea mo Luisa, o ko tui lelei, o kui ai pe ai ki lea, i he whakawhotunga, hona whoka. Ko alu ia ki langi, o tani me iai. Ke whai ake whanonga. Le vai lea tu au whai. Malo pito e maukawa e manatu ki whaitoka mo e tupuanga. E taimine te tau whanonga hiwa, kore ke kainga latu ke tukumaha fo hiwa e ua, ke ka hiri ko ia te tau whanonga ke first sini o Taniela on the mom's side. Ai e whakahoko ia e Lisiati, Manawhetoa, ka pefo ka Walter Manawhetoa. Ka hiri rea e ongo tamai o eikua ni, e whakahoko rewa e Aneti Lawaka, ha rea whakafofonga ai ta whaki tamai a Taniela. Kauhiwa, malo.
Tony. Tony, come on. Come on. Come on, Tony. We have to say something, please. Kore ke u ufanga ngai whakatap. Ka tā mōku ke u whakahoku ku whatongia. Hoki ngoa ko wō tā manu whetoa. Wau sisi taha whānawa lo se miri ras manu whetoa. Older sister of Luisa. Whaea Lea'aetoa Puamau. Me and Nella are 6 years apart. He's younger than me. We grew up together in Pacifica, California. And at the time when he was born, Luisa and Gena's family lived with me and my family. And so we grew up together. We were very close, and we loved each other. And as Nella got older, he got more taller than me, so he looked a lot more older than me. And so he looked like my older brother. I stopped growing, and he kept growing. But me and Nella was very close. I remember when I went off to college, Nella would text me when he was going through a rough time in his life, and I would try to support him. Every time when I was trying to be serious, Nella always had a joke, and I couldn't be serious because I laughed all the time at his jokes. But Nella, behind the jokes, was a loving person that always loved and supported the family whenever it came to our family, Fatonia and Kaveri. And I miss Nella so much. The night before Nella passed away, I texted Nella and I invited him to my house to come and visit. And it was 4th of July, and he told me he was gonna come and visit me the next day and said he was excited. But unfortunately, the next day, he didn't make it. And it was hard for me as an older brother. It was hard for me. So much pain and so much hurt. And it's a challenging time for our family. It's a challenging time for me. A couple of days ago, I met with Lulu and Edwini, his older brothers, and we had a time to spend time with Nella, just us three. And as we were spending time with Nella, Edwini asked me if I could encourage him and share anything with him, because
When you lose somebody, it hurts. It's a challenging time. And when I looked at his older brother, I remember when I lost my older brother, Gordon. It's only me and Lea'aetoa, but our older brother passed away a couple of years ago. And it was a hard time, challenging time, difficult time. But there is one thing that helped me overcome the season of mourning. And this is the one thing that I shared with the older brothers. James chapter 1, verse number 2. Count it all joy when you fall into various trials, challenges in life, the storms. Whether you believe in God or not, you're going to experience storm in life. But you count it all joy when you fall into various trials, because the testing of your faith will produce patience. And this is my encouragement to all my family. The lesson learned when you come out of this season of mourning is much more greater than the pain and the hurt that we experience. Put your trust in God. Put your faith in God. Ask God to give you peace, not what the world gives, but a peace that God could give you. My prayers and my thoughts are with Gena Luisa and her family, Divinia, Mele, and Lulu and Duini. We're going to continue to pray and support. We love you guys so much. Over. And rest in peace. Every time that Uncle Noah would come to the house, we would always crack jokes. He always bought us Christmas presents and birthday presents. And we would play games. He would show us some new songs, and then we would dance to them all night. I love you so much, Uncle Noah, and I'll miss you. I'm just going to keep my speech in English. Wota should have went after me because his speech was really formal. I can't speak like him. He's built for it. But my greatest memory with Daniela, he's always visited me in Stockton all the time. He's out of all the Puamau family, it's him. He always call me. He come over there with Ahmed. They come visit, and that was my drinking partner. Comes to a point now that I had to say goodbye to you, Nella. I'm gonna really miss you, Nella. Growing up with Daniela, he's not my cousin, he's really my little brother. I claim him as my little brother, that's how close we were. The bond that we had was like brothers. Luis and Gena and the family, I love you guys so much. I know you guys are hurting, we're all hurting. But I'll just keep it short. Nella, I love you. Malo. I never felt so nervous in my life ever.
like now. It's just a different place. I'm usually good at standing in front of everybody. But it's just because the reason why we're here. Ko whamalo. We have a whanga maari o mai mo'oku. Ke lea o whawawonga ia e whangamokopuna o mere mo Puamau. Ko kore ke hoko pa ke mau e lau maari ange kungai lai mo aia te au. Ko whatulau atu ke hako iti, amata pule, ka aloto. O te mo tolu no koto I he whale koe ni. It has been 20 restless nights and 19 long days. Then we had searched for answers. Then we had prayed for comfort. 4th of July won't be the same. It will never be the same. St. Mary Hospital, it will never be a comfort and a healing place for us. Tamasi Daniela, Lea'aetoa Puamau, Kuheri aki Puamau tolu. Ko mahange hawhanau wale hufanga he whakatapu. E mawhiu weinga ke maunonga. O mawhafi e pari. Nā e ke a kita. Peko hai o whahoa. Koku ingoa ko aneti. Puamau lawa. Ko e whine eki. A musita. I he whanau o utupu e tangata e hiki a Daniela. Ko hi hauna kako, ko e o pea. Masi Daniela Lea'aetoa, o mo salute atu. O ko salute mai o whanatoko. Mo whanatu whawhine me lafu. Ko naulo tōku I heni. O heni mo te tato. Tau theitu o nawi ahi ko theitu o peo ke rātai. E taimi ko tā peo pai a tame a whawhami. Ko teito te moe mo tō ungo. O ko taro mai o whami Australia, New Zealand, Tonga. O tapa ko a peo mamai. He whamiri o tamai. O ku whakapolau mai o whakamitanga, Sustina, Taranoa, Ganesi, Lola. Piana mai ko hakapolau. Kena kau, yana whakahehe kapolau. Kena kau, I hona te hona tamsita ni. Whalaua, o mau ki tonga ane. Nei kai ke ke loto ke tono ha mau pui. Nei kai ke ke loto. Ke whaka awhai mau whana hui a whitu. Koe manat meria ke Daniela. Ka pate mo wakai ke ngai tā koto ape. Ke social media, ko mosio ia Daniela. O ku pau pe ke hanga Daniela fua ki I leka. Pena ki leka pe. Apau e sia Daniela aku. Vai kau le ka whitu o koe ke safe ka nau tolu o ta fulu. Lea I nau tolu. Nei hoko pia neongo nei ta fulu a Daniela. Ka nei ke hoko pia Daniela ia. Ko ha favorite uncle ke mau whanau. Daniela, mahalo pe ko ke fo I koe. He wha e huki I he whanau a mere. Sia pe moau.
Ko ke tata alo mai, ko ke alu ko ia whaipatonia, i e ta whaake taha. O kutoe ma o pare, o kutoe lahi o ni ia, i e pare o mawat ma koe. Tamsita ni ala folaua, o kumau o whalahi atu, me he lahi taha, ki he si taha. E whakamaua puna o mere Lea'aetoa Puamau. Malo tua whātu. Atu nei whakamalo ke te ngau tō nei kawi he poroklama. I e waiwai nei manat meri tau whanongo ai he whiawhini. Te tau hoko atu i he tau poroklama kore peheni ke sikainga lotu ke ama tau hiwai tō. Peka hiri ko ia te tau whawhi heni e taha e whangamekitanga o Taniela. Mere ware Puamau ke ni tātak whaharea. Peka hiri atu tako hoko atu ke tau poroklama.
whātulou atu. Ki hawhai whikau. Hau eiki, whanaua hau eiki. I ngai si, ka mō tōl hon katoa pe malmalu e wharekoina. Whātulou, ki he pekia, e tau ke whinmotu atu ani. Ke whae haki I lea manatu, ki a Tanielu, Lea'aetoa Puamau. Ko Taniela, ko manat meria, I hono taha mai na anō. Wako lea Taniela, ia ki lotu ko e ki si hova, ofa mai ki hoku lau maria. Aloha ke Taniela ta ua ku mahino ne lea. Na ne lea, I lea ko ko Taniela au, na li ke ana whamala ione. Na lahi, ai taini o Taniela mahalo moau, pia pehe ki whine e ki mahalo kumea e pehe kau whaiwhikau, na nau I sempulu no. Pena e a ko I e tuwhi, ai sa me te au tolu ni ma ulu aki mo e wha, sa me ulu aki vehe si wha. Pena kua ko I ka Taniela sa me ua tolu, o ne lau ka mo ki whoha. Na eki ka Taniela, ko whea a vesi o kuke manako ki ai. Pia whiri Taniela, wha ni maona, pia lau o wha uraki, ua tolu. Lahi e ngahi manat melie, e whiholo. Taniela, he's my loving kindness, happiness, nephew, and I call him son. Uma Taniela, ke middle school, elementary school, ha Taniela talamai ka auntie, oko ona ro. Te tala ki ho whae, kam ho tangata e ki no, tau alu pe, te mo alu. He middle school, na toi hao pe Taniela talamai auntie, ko ona whakahoko ke ne mātua I tamai Taniela sai pe auntie tau alu pe awange ke high school whamawai wa I lewa Taniela ka mohu fuha ha wa lolo talaane ke ne tangata e ki ke alu ma Taniela te kea kai nofo pia mo masa o sia Taniela mea kone whoki mai. Hao pia Taniela whaka hua mai, auntie, ko nā Taniela au nā li ke ana hui whangalai one. Whakamatala mai ke mahu inga maari ko talangi, alo lau, ai pot wholofola ko ia, I he whakapapalangi pa te ke mahi noi. Koe ki tamasi fia, na loto maupe ke ne tau olunga, kausia. Ha Taniela lau, tu e whunga te pile,
hiva, ai fo hiva koe ni, ko Daniela lotu tohota. Pea hiva, ko whiu anoa koe ke poto he hiva, tā lunga, pea mo ki fo i vesi koe ni, ke hiva i pea whātātai. Pea pēr mai Daniela. Ko au ko strong he kuli au ke ana whangalai o nea o smash the lion. Lahi manat million. Kia Daniela. Mahalo kulahi ang huktai mi mo tufi. Mo ki. Tamai o eko ni hi he neo mamatu a. Efi holo mau whanonga atu ka lo se mili. Whai alo se mili o no. Tau lelei ki mau tonu. Whanonga atu ke te hina. Tamai te hina. Ai aka mo foki he wot. Mo fu whamole mea kai. Koe fo i toka tonu. Ko tivinia. Ko Daniela. Ko masao. Whai mai whanonga. Me ai hata puak. Ai ko ta hongo fulu ya Daniela. Whanau i, hao whewhine, e hao mamatu ako e ni, ko lo se mili, Puamau Junior. Talange lewa e masao ka Daniela, ka taki pe whaitua, ai ki manat meri e ko e ni. My mom brought Millie to be my sister. Ita Daniela. Okay ke whakatau my sister. You and your mom only a babysitter. Pamau whanonga mai ai, mahino ka Daniela. Koe kirismas ko to ape, o whatau e Daniela, I present everyone. Koe ngata pe ko ki tahine, tamai Daniela, he ikai ki whakatau, you spoil her. Alange a Daniela o ange TV, to hao pe a Daniela whafoki, o Daniela, Hamil ke whakafoki a TV, me a miri. No, she don't have a good grade. You need to stop spoiling her. And your son. Ai pehe, ai whunonga holo matamari o iko en hoki for her. I lau toi whasapate, I pot ngā tala vō, I youth program. O a o mai, ke last week, talange e whai whikau, Daniela o ku whai, ai mea e tau youth, ha Daniela, auntie, ngahi hoku wala, te alo kau he tans ai pot ngai talavo, I o Daniela, ko mau. Tamai Daniela, ko Daniela o ikai ke kai seafood. He's allergic ke seafood. And it's only if I cook it, Daniela tells everyone, even her girlfriend, my auntie is the best cook of the seafood. Kono ui ngahe puhau, pia me hakau tapu, there's only seafood around the hakau tapu. I'm proud Daniela and auntie ko. Daniela, kai ke ufiu, Nai hao whalalau noa my auntie te ke teu iau ki he kumari, and I can't wait to be on the floor dancing with you. Ahon, ta koe uhinga ia ke he ako e ni. Ho whawheta e pe ke he eki, ia mea kotoa pe. Ka tau hiwa mua, kuki lea mama Daniela, o whaatu, I miss you a lot. Ke toka I he nonga pe mo fia maria a tau eki o tua. Ka ta whamalmol mua mo hiwa I mai. Ai ti fo I hiwa a nā Daniela.
name is Lea'aetoa Puamau, and I'm Nella's youngest sister. Growing up, my siblings, I never looked at them as siblings. I looked at them more of my parents. But Nella and Sal, I had a huge soft spot for them too. Because those were the only two I actually had a sibling bond with. There was this one time I was sleeping, and Nella was getting ready. He was going somewhere. And he walked into the room, he was fixing his hair, and he wakes me up and he goes, "Millie, how do I look?" I said, "Nella, you look ugly." Nella was the only sibling who checked up on me. I always stayed inside my room. I never came out, but every time Nella came over, I always came outside of my room. A couple days before Nella died, my sister cooked hamburger helper, and it was everybody home. I was so happy because I loved it when my siblings were all together. Being the youngest, I have to watch all my older siblings leave. But Noah always came every day and he checked up on us. And he would sleep with my parents. He would make sure that we were okay. He was the only sibling who made the house feel like home. I miss you, Noah. I love you so much. Thank you. Atu ene a whakamahalo ke te nau tōu nei tau e polo kalama. I e taimini te tau wha tukmaha hiwa e fu hiwa i wha. E he lorotonga hiwa whaata te tik mo tōru ke mo hao o whelo aki pa mo taniela. Pera hire fu hiwa i wha ko ia te teu mai e ngahi rea sisters. Ai ko Tivinia, Hafoka, Mere Maria Waitawha, e tuini John Puamau, ka Maululu Puamau. O se foi hiwa e wha, te teu mai e kaurea koia e siblings a Taniela. Pai taimini te tau whanama hiwa e wha, e taim te tau pe whawheti motoru, e mo si hao whelaki pa mo e pekia.
I didn't have time to prepare a speech. I didn't know I was talking until I got here. My name is Lea'aetoa Puamau. I'm the fourth child of Lea'aetoa. Me and Nella was 3 years apart. Grew up in Pacifica by our grandmother until we moved to Hayward. And that's when we started being raised by Letty with myself. We were the babies of the family. We argued the most. Nella would always sit there and make me mad and then just sit there and laugh at me at getting mad. And say I look so ugly when I'm mad. Even though Nella didn't have kids, he took a big part of our children's life. He spoiled them every year with Christmas presents. He never missed a child. If there was one thing about Nella, he was very hardworking. He worked so hard like he had so many kids, but he had no kids at all. Every time he called us, he would tell us to meet up with him somewhere. He always had some type of activity for the children. We're gonna miss all of those activities. I love you past death, Nella. Till I see you again. Mere. E tau taitari kon ka mere vai ta wha mo ne whamiri. Kata ki peo ki hua maha foi hiwa. Wha malo ati e kau hiwa. Malo mo si hiwa mo poke poke mai e tau proklama e ahoni. Tau ongo e lau maari e mo malo. I he tau whatataha mai ki heni o no awhi a tau te hina e toko ua kai tungane kono tani ala kore atu ke kau hiwa e kataktuk mawhi hiwa e tolu e rato ki hoko atu.
Say something to me. Say something to me.
rest in peace, Uncle Nella. I just wanna. When I think of my Uncle Nella, I think of the many nicknames that I would have gave him. One of them being the one-eyed surprise, the party animal, or Uncle Danny. But Uncle Daniel was he was a family guy, and the definition of family guy to me is somebody who takes care of not only his family, but also takes care of the people who he holds close to him and that he loves most in years. When my dad passed away, Nella was he was reassuring to my mom and to me and my siblings. He reassured my mom that everything's gonna be okay and that she wouldn't have to worry as much as she thought she wouldn't have to worry. He took care of me and my siblings all the time he was here with us. Every Christmas, he would have bought us presents and would have spoiled us. And every school year, he would have bought us the nicest cakes and just whatever was fire at the moment. And he would have told us, I hope this makes you strive for greatness and helps you, this motivates you to do good in school. Every time I went to school, I always thought of what he would say, do good in school to reassure a better future for you and your family, to take care of you and your loved ones. And every time I got the report card and I liked what I saw, I always thought to myself, I'm really doing this not only for myself, but for me and my family. When I found out my uncle Daniel passed away, when I found out my uncle passed away, I just thought of when he took care of me and my family when my dad passed away. And I thought, I gotta take a big step up right now and do me, take care of my grandparents, take care of my mom and my siblings, and just be there for them. Because that was Nella. He always wanted us to do good and always wanted us to just be great and strive for greatness. It's gonna be rough, at every family event, every party that we may have. You're not gonna hear that laugh, and you're not gonna get joked on. Especially me, I'm not gonna get joked on as much as I used to at the family barbecue. And I'm just gonna miss that about Nella. I'm gonna miss all the good times that he had, the reassurance that he gave us, and just the vibe. I wanna thank you for taking care of us, Nella. When our heads were down, you helped us get back on our feet. And I want to thank you for being reassuring and being that family guy that we all needed. Even though you didn't have your own family, I thank you for treating us like we were your own children and helping us strive for greatness. I love you, Nella. Hi, for those of you who don't know me, my name is Mele Malia. I am Nella's older sister. I am Kena Luisa's oldest child. My last memory with Nella was the Sunday he passed. We had an eating, my sister and I had an eating at our church, and I made otai, and he texted and asked if he can have some otai, and I said, yes, it's outside. So he pulls up to the church, and he texts, I'm outside, and I said, take 2 cups. 2 minutes later, Nella, Phoebe texted me and said, Mele, Nella took the whole cooler of otai. A minute after that, I go on social media, and he's advertising my otai. That was the last memory of Nella and I that we had together. I told him to bring the otai back. We argued. He brought it back. And then I told him to come to my parents' house and I'll give him some otai. He came, and that was the last night that I seen Nella.
when he was there with his girlfriend, Ahmed. There's one thing I regret. I regret telling him to return the otai. My husband passed away December 2021, and Nella has been there, full-handed as a father figure to my kids. Everything my kids wanted, he got. Every little celebration, birthday, he was there. He always said, "You don't need a man. I'm here." Oh, you're gone now. Nella. Thank you for everything you've done for my kids and I. I love you. I miss you. And I'll be at the cemetery again, watering your grass with Ame. Rest in peace. Thank you. Tuofa. I got a whole tribe, don't worry. I didn't really know what I'm gonna say today, so I only remember all the good things my brother's done in our life. You know, it still hasn't hit me, because I don't really look at his body as him no more. I believe his spirit and energy lives with us. It seems like yesterday, I remember when my mom was pregnant with Nella, and we were so happy, and I was 7 years old. And my brother's been a fighter from the beginning of his life. He's had health problems and fought through that, and multiple things have happened in his life. And that's why I felt like this situation, he could survive it. But I'm not God. Anybody that knows my brother knows he was a loving soul, a very giving person. He loved each and every one of my nieces, nephews, sisters, my brothers, my parents. And he was a very outgoing person. One of the best memories I had with my little brother was somebody that wanted to shine light on us. That was like a big blessing for him. You know, he really loved his parents. I remember when my brother told me he had a girl. I think after 8 months of him not showing around, I told him, you know, why don't you bring the girl to the house and introduce her to your parents? And you know, that's when we met his lady. And she's been there for him through thick and thin. It made me happy. You know, because we all got married fast, straight to the hall in Faragai. But I would throw little hints with my brother. You know, a couple months ago, he moved in with me. And he would ask me, how much for rent? And I'd look at him and tell him, oh, just save it for your big day. He'd smile because I was trying to hint to him, hurry up and get married because he's too hawa. But I know why he loved his lady so much. She reminded him of our mom,
very sacrificing, and say much. You know, I'd like to thank everybody here to show my brother love. And you know, that's why through these times, I try to be there for my family. I don't know too much in the Tongan culture, but I know to give from the heart. You know, the memories that I have with him will live on forever. You know, and all the times I've had with him. And well, that's pretty much it. Love all you guys. Hi everybody. Those who don't know, I'm Nela's oldest brother. I didn't write nothing, I didn't plan nothing. I knew I was gonna have to come up here, but I just wanted to say everything from the heart. I wanted to represent my brother and let everybody know that he was a hard-working man, very joyful, very selfless. He thought about everybody else before he thought about himself. My little brother here, he would, his sister was right when my brother-in-law had passed away. Nela stepped up to the plate, no question. He looked at me and Twin, and he knew we had a family, and he said, I got this. No question. I dropped a tear, he looked at me, he said, hey, chin up, chest out. That's what I'm here for. So, someone like this, you're not born like this, raised like this. It takes time, it takes a family, it takes a village to create a man like this. And boy, he took me on one. I'll say a story. One time we were staying in San Diego. I took Nela to San Diego to finish high school over there. And we had a family reunion back here. And my wife and my kids came down, and Nela wasn't with them. I was wondering, I said, man, where's Nela? I said, Nela stayed in San Diego. He didn't want to tell you. He told us not to tell you until we got here. I started to worry. I was like, oh, this fool got the house to himself. And I was worried. Called him. I said, Nela, what you doing over there by yourself? He said, man, I'm staying behind and do some homework. Try to catch up with school. I said, all right. But I was still worried. I was like, I know Nela. But my neighbor was my boss. We stayed in a little neighborhood. My neighbor was my boss. And I got back to San Diego. First thing I did was check the house. Everything was clean, spotless. I was like, this is too clean. Somebody was here cleaning the house, so this is way too clean. Everything was clean. And I was like, everything good? He was like, yeah, everything's okay. So, all right. I went to work the next morning. My boss looked at me. He smiled, and I was like, man, you tired of seeing me, man? I see you every day. I work with you, and I go home. And he looked at me and said, man, it was 1,000 kids at your house, man. He said it was the biggest high school party. Nela threw the biggest high school party, man. The police came, everybody came, man.
Oh man, I couldn't wait to get home that day, man. That was Nella though, you know. I got home. He threw the party, but he charged everybody at the front door $20. He knew I was gonna get mad, so by the time I got to him, he said, "Here goes 500." He said, I made 1,000, you made 500, and I had to think about it. I was like, you know, I might do that again, you know. I had something to say to Nella. I'll tell him the same thing he told me when Chris passed away. You got this. Chin up, chest out. You right here. That's what we're here for. Just watch after us, Nella. I'm gonna miss you, Nella. Watch after your parents. Watch after your brother twin. Watch after your sisters. All your nieces and nephews. It's gonna be hard now. It's not me and Twin gotta buy all the Christmas presents. I love you, Nella. Forever. Brothers, man. Save me a spot up there, please. Promise we're gonna see you again. Promise. We're gonna meet again. Love you guys. I just want to say thank you for everything that you've done for me and my siblings. You are a father figure, and you're always there for us. Thank you for always cracking a joke. I remember the last Christmas I had with you, you gave me a Raiders jacket. On 4th of July, I wore that jacket, and I promise you, I save every memory with you, Noah. Rest in peace. I love you. Thank you, guys. Oku whamawhana maupe e taimi o ta whanonga e whanau e nā waiwahe manatmeri e mataha. I'd like to thank the children, Nella's niece and nephews, for sharing those wonderful words, sweet memories with us. Each and every one of us felt those words today. And we'd like to thank especially the siblings, Mele, Lulu, Tuini, Timinia, and Millie for sharing your memories with us. Kore behe ni ke o se asi ke tak maha foi hiwa. E ta tō hoko atu, mālonga.
kore beke u whanga ngahi tala whatapu ko o sa whaka ni moani. Ko lau ko e tāpua ke ki whanga maare ko ma ke whai peha ki waiwai manat meri ke te hina wani. Ka ki mua ai ko e anga ma tūpa mo e te hina wani. Tūpa ake he ko e whanau a Lea'aetoa Puamau e toko hiwa. Toko nima whewhine pia whātangata. O kou tūpo ake au e mo toko nā siri ko whikato oluia. Ko Daniela mo lulu ko e mo tau kete ia whanake nā ta tau be mo nā siri nā si mamao atu. Pea ko huinga ia e ku tongia e whatongia au ni e tataki e programa koe ni o Daniela. Pea ko sio ke programa o kai ke pasi e programa pea o kore pe ke tamai ko ni mo fua. E whai pe haki manat meri e ke te hina koe ni. Weekend e ua e ku whakautua he api o Daniela. Mo e ku sio e no o whai e te hina mai. Nā ku whiwhiri ko hea u hinga o whai pe hea i te hina. E whanonga ki ngahi manat meri e o ku tala mai rewa hano uru mama. Whakahoko mai rewa ku Daniela yes. O ku ongo kia te au a e mawai. Tau hange koe rea ai taki mua lea mo koe tau mawai whakataimi tau unga pehe ke awhnima si hova. He koia na toi tuu, tako pau peki tau toi tuu. E kainga kau mai whamiri o ku atu e whakamalo mea te au. I he ofa mo whai. Kau tui koe ngahi wiki ko mariwa tu koe tahaina ngahi wiki whaingata ke whamiri Puamau. Koe fuafua moko pūna ni tō tau i o maloto whane. Pea hange o ku mau hanganga noa ta iwa mea ke whai. Koe taha e tau mua e tamai koe ni ke mau tō whanau ke hoko hoko. Mono langa whamiri, mono teke teke whamiri ki hatunga tōne reia. Ko alo e tangata ne whai kia whalala. Mea katoa pe whamiri mea lahi mea si, au pe kia Daniela. Ea o tui o ku hoko e honi ku ha a mea ke mawako moi mui mui ki hono whamalohia e whamiri ka tau te whito ke te kinau tōru o ku mui mui mai a mautoro. O whaamu pe ka inga mo whamiri ke tau hokoko atu e tau whekopo waki. Mo umamataha e tau tui ke eko sukalaisi. Ngahi aho pehe ni neo mau tau ongoi tau mo whaingataa ka koe matapaa pehe ni i tāniti. Ka pau pehe tau ilifia tau manawasi. Mahalo te whemau pehe tau te tui lahi hangi ko Daniela me pore pore e ui maa nyoni a iki e aho. O whalahi ka tiki mou tōru. Whatawange pe ke muma hangahi aho monu ia e ngahi aho e tau whanonga o ngau whai he no wini lewe malanga te tau atu.
tau mai ke konga whao se tau polokama, te tau whanongo ki halea e whakahoko ia he whereni pe koe o whaanga o Taniela. Ia Meriame Fine. Te ka hiri e rea e whakahoko e Meriame Fine, te ta tuku rewa taimi ki a Luisa, whae pe ki a patuk whao se whanakena Puamau harea ma whamaro to. Te koe ngata anga ia ki polokama e whaamire e whawhini toa whātu. Kala ke unu whangai ngai whakatapa ko osi hana whakatapua. Kai tā moa ke whai haki. Mana te melia ke pekia. Ka hoku ingoa ka melia me whine. O whai whine au o tāri ma mele whine whiu aki. Ko ako e ofa ka me au whanga nela. Before I want to start my speech, I just want to thank God and his parents for raising somebody like Nella. Nella really taught me what love was. Every morning before I went to class, I don't think Nella's ever missed a good morning or a good night. Good morning, beautiful. When somebody tells you they love you enough, you start to believe it. Nobody could tell me anything because Nella told me every day. And what he was to everybody else meant a lot to me. When we first met and we started going out, we were driving down from the movie theaters and it was raining and a guy was trying to get his car door back onto his car. And Nella told me to stop so he can help him. And after I seen that, and then when I met his sister, after I met his family, it was kind of a done deal for our one-on-one dates. Every time we went out, it was with Mela's kids, with Duni's kids, or with Lulu's kids. And Nella had so much love for his family, and I was so grateful that he shared a lot of his time with me. We met in 2018 and we didn't go to meet my parents, but we had plans. Like, he was on his last class of carpentry. He was making 57. He kept telling me one more class, I'll be making 60 and we'll be good. You come meet my parents and I can come, he'll feel better about it. And I was in nursing school, and he helped me anytime I needed anything. He was always there for me. If I needed, he would always give me money to pay for my gas. If I came out of class, he was waiting outside with food. I gained a lot of weight with Nella. He was always feeding me everywhere we went. But it still doesn't feel real to me. When I see you guys all here for him, I'm finally putting names to faces because he talked about everybody so much. It was so important to him that he showed up for each one of your events because he lost so many people. Nella felt things more than anybody I've ever met. When he lost somebody, it hurt him so bad. And he would go out of his way to make it to everybody else's event to show them how much he loved them, show people how much they weren't alone. And I used to tell him, I was like, how come you're always happy and life of the party over there, and when you come to me, you have nothing left? We made the mistake thinking we had tomorrow. But if these last 6 years, I was the one to pick up pieces that every time somebody passed, every time he got in an accident, I think it was just meant to be, it was me, because I had the patience, he didn't have any of that. I had
I think it was meant to be that we didn't meet my family because we shared all his time with his family. And I'm glad that you guys all got that time together with him and you guys got to know who he was. And I don't think I will ever find somebody like Nella for me. And I'll be okay with that. But I hope you guys see the love he shared with you guys, everybody who showed up here, and you continue to love each other and show up for each other the way he always did for you guys. And that's all I had to say. Thank you very much. I want this down. Hello. Ke whamalamat pehe whatapu ko moaki. Ka atama oku keu. Ke whai I've been whispering to Nella. Every time I go kiss him, I whisper him, telling him that his night is the best. Nella is different from his siblings. And I'm going to tell a story of my son. When I was pregnant with him and we were at church with Olivia. And Olivia right there, she's one of my best friends. And I whispered to her, we have to leave because I'll have the baby in here. So we did. We had myself checked in Stanford, and it was Olivia who witnessed Nella coming to this earth. After a month from that, he got very sick, and I almost lost him. My mother was the one who raised him. And I prayed, I was asking God to please allow me to have more time with my son. My prayer was answered. Came a time he was 3 years old. He was ran over by a car. We had him in a San Francisco hospital, and the doctor had paged me. He told me he still don't understand how Daniel survived the incident. Again, I prayed, I asked God to please answer my prayer. I still need time with my son. Came a time, 2021, Kenna called me. Daniel's in the hospital again. This time he lost his right eye. I was thinking so hard, why Daniel all the time? He told me, you have to be in the hospital as soon as possible. I wasn't able to make it. I didn't have the strength. Again, I asked God to please allow me to have more time with my son. And God answered my prayer again. This time, my prayer is different. I asked God to give me strength. We had went to Oakland. There was a firework over there. And on our way back, came a phone call. I will never forget that. I felt like every cell of my being shut down. I knew Daniel passed. We went to the hospital and I lost my phone.
I threw it in the trash can in the bathroom. 2 days past that, we went to the cemetery. I left my purse there. I forgot it there. I didn't tell Genna. I returned the following day to get it. Another day passed, I lost my phone card. Nella had taught me so much in life. One thing I learned, the 2 types of prayers that I did. The time I asked God to allow me to have more time with my son, and the other time that I had prayed to God to give me strength. Last night, I walked into my room and I wrote this. I sum up the 4 incidents that had happened to my son in this poem, and I'm going to read it out. In times of hurt and sorrow, my heart would weep. My son Daniel, a gift so pure. His life a testament of blessing sure. From his first month, he fought so brave. Prayers to God, his life to save. Miracles came. He grew strong, answering my prayers all along. Each week, he'd call and we'd share delight. Dinner together, the sweetest sight. Had spent the night, our routine so dear. Now his empty mattress bring me tears. Naku, ko tani lahe ngai mai na ko si mahiri mai. He always called me. He asked me to, is there any food in the house? I say, yeah. He'd come and we'd have dinner. And right after he eats, he spend the night with me. And that's what it's about. In 2023, on that July morn, a prayer changed. My heart was torn. I asked for strength to let him go, to find the grace to face the wall. O fa feta ige o tua, hene o mai haki foha pehen. Mo mea I kotoa pe koe whanau o kai ke toko taku toko on. And they always joke about it. Daniel, you're the only one that looks like mom. Your skin look like mom. Yes, Daniel, he picked every good trait of me. When he bonds with a friend, it means so real. It's a friend. Fiu he whainga, ke whakangalo, ia te au ai ki whoha koe. Nai hoko sia mai pe, ai mea nai hoko, and I prayed. I even called these 2 pastors right here. Pray for me. I want the best. My prayer was answered. The best whailotu, the best otai, the best food, the best live stream, the best guest of honor, to the best. One time he drove by Chabot and it was just only me and Daniel. He was about 4 years old. He said, I've been telling this story many times to his siblings. Hey Mom, is it true that I'll have to take care of you when you grow old?
I looked at him and I'm like, who say that? Mele say that. Nela, ko ke whakahoko ho paro mesi te ke teike aro. Whawhita ke ulau marie, te ako whamalo ke taha kotoa pe, o whamoreke ho mo taimi ke mo mai he pole. Hoko pea ta nera ka te awa taravou hono unganga. Kai ki hange ko tivi nia. Rest in peace, my son. I'll meet you again. And save that spot because I'll come there. I'm not going to be with Kena. Okay? I love you all. Thank you. Watuloa tu tahine. Ko lo se koula o funga i fo. Tahine ko fuspala. Ai. Walahi ka ma tu ta. Tu mua ke u famal maluat. Malutala ko mu aki. O whakatoka mai ai e whehui anga masiwa koe. Pea ko tangata hea honi, ko homo kau mai. O kui kai ke toi ai ha mea mahu inga ia ke ulawe ki ai. O whakatoia e hoa kau mai whanau. Ko mea mahuinga pe mo ko manat merie na Australia pe ki ai I he ulaki aho pe na I hoko mai whainga taa koe ni. O taim na I hoko mai whainga taa pe au tukuange foha koe ni. O smahino ka au. Kauhanga ki he toenga o kei mo ui. O tatau pe I whanau pia mohono ngahi whiren. Ka wai, pia mohono ka umea whio whawhani. Ka koe kwakonaki koe nai whai I he pākingi he aho ko ia. Ko uhiaka koe whou ngā wakalahi. Ahono alu ngā. A siriai e ne whakatupa ke pia moe mea maasila pu whangai whakatapu nai whai aki hono ui. Malere mai mo hoa hange ko rea nani whai whou kau e ku alatu ki he wheitu koe whai an whanau ne mau iai mau pe mo e tamai o I koe ni mo whanau o puria. Pea ari whawa haa whea tātaha ko tā peo eki ki honga tamalalahi pe ko whea niela. Tā mai whoo kau ko whetu ko tā peo alwai ai whoha ko ni ko tā peo ne tari mai. Pea ko nerea inu ko mai kau. Don't worry about me. Worry about your two girls over there. Ko e aia ka e tuini pia molulu. Pa ko tau tā ko ni ko ke tari mai. Ko exiti ko he Winton ni o wa o mai ko ke Santa Clara o ku tatangi telefoni. Pero da fo pe lo mi explica o tangi ange ko tai ni lahi. Ki fine motu ala hi u fa tapu. Pea ko rea pe ko mai molere ki fare mahaki ko nie laina. Usia maha ko hoa kau pa usia ki ai pa ko kurea na anki ai. Be strong. Ai e lo tohla. Ko os ilo e tō konga e na ku ongo I te au e ngai mahina mo ngai wike ki mua. A hono whakatokotoka mai he tamai o eiki koeni. Na mono whakatoka me I tā neti a hono alunga.
Ko fia mari e ba ko fa malo at. Ke kau tala e ki tau tau fito ki fa kau malo e lot. Ka be ki hoku ka inga. Pa mo ka inga ofa. Fa malo at ke familia ko. Ko ko fa mo mo at. Ka ia ha ku to no. Mana tu o ku ikai ko ha. Fai aho e ko ha sanga en a ko more. Maka ia ha to no ai. O ku ai more o fai. Ako por fa more hat. Fa malo at ke si San Bruno. Fa malo at ke si o fa ngata makiai i wongo ki uhik fe fine. Fa malo at ke fa kau o pot ses ko ni kalatin ya hio. E ngai tau ki moa wa fe tupsi e. Na mau o mai o mau lotu he. Ya whakarea mai tangata ikse tuata i taim ko ia tāni whasisila. Mō mai ke whakame mipa o tangi i kai. Te mau hau pe o mau lotu hen ni fua ka venga hen. Ka orewa ke o alo o tatau ke sia si ki sen puru. Ko ki i fofonga eni na ni hanga whakafoki mau tolu ki lotu ki sen puru. Na ia upe ka taimi mo a mau tolu mama o lotu hen. Ka heka pāti e fofonga e koe niki se pulu. E kia tala mai kua roto. Ka kia kua muna mea kotoa ia wakalahi. Ka kua whamaloa tuaha mō lotu. Kua tari au. Mōne mea na e lawe kia e ke. Kua tari au ai fwoi pulu koe ni. Lawe na e whai e motua whai whatongia nei. Toko hiwa ta mai taha whae taha. Nā rei mo ki whakatoko au ai, ka mo whakatoko whaafine, mo toko walu ki mua. Ai a wono katoa, o mau tō taha fit whakatoa. I toko walu koe ki mua koe ia, ko toko taha peu tō tau ai, ko whewhine. E toko hiwa koe ki mui. Ko tō tau ai, ai toko tolu tangata. Pe mo ki fine mo tu ala lahi. Wa pe toi he to hiwa ko ia. O ko tu Yesu na tu he mau fa e kap mo ia pa mau tamai. To tau e mo tamala lahi o na tau fa ngufulu maua. Ko alanga waka fa family. Pe to fa to tau ai tamai e toko tahana e whai whatongia nei i he no tau ni mga fulu mawala. O ko whanonga tuene tau ni mga fulu mawalu. Pea ko tangi o family. Ko e ku hopo pe ki maas tau fo ou, ko break i rei koti. O ku hopo o family. Kaike, o ko whamaloa, maloto honga mo olu. I he taimi, o maulawa mai ai, ke lango waka, ia mwhala to lahi. Koe whai pulu koni o utalongi aki au, o ko unonga au ai. Ka mahal te mou mātuku atu, e toki uhu e whai pulu, ia whanonga toko taha holo. Kau ka whalau ke manat meria ke whoha koe ni. Sen Bruno kai kai ke utoi asia tu ki ngai whiu ia ngā koe whoha ni na ni hanga o whakapaanga au whangai whakatapu. I he ku ngā whiu i anga ko toa pe. Koe whoha ni na tu whakari i ngai whatongia i whamiri. Koe whoha ni o ku ilo i lahi taha o ku whamiri. Wakaiai ha kurea ta tau. O ko manat i herea ko tuku mo ui. Pea tokua ko ania fi e tuku mo ui. Na e mei whaunga i hono to he whamiri ko toa. Ai le rei ta. O i fua e roto whare. O whai aki e whai lau. Tala noa o ania fi na ya o peo no to.
ai mo ui ke whai ake hik whi lau lau. O ko whafta e honi, wala. E kua polo polo o kule rei kaha. Ke whai ake whafta. Mo whawhi anga i o motua. Whalawa. I ofa atua. Rewa mrang. Kore atu. Kua mai beha tau him. Nga whamune more ai wheitu ona. Nga ke mea mai o whailoak. E mo te kia. Pea hoko hoko mai pe kau whaifkau ai. Pea whakahauka tai pe whatongia. Ki e whaifkau. Mahalo.
Kau me kai toi tu mo mo ui. Koi au tui pik tai ke te au, ne o ko pekia ka tene mo ui pe. Pea I longa ai au mo ui mo tui pik tai ke te au, e kai au pito tene mate o tai ngata. He o ko iro mo ui aho koeri, pe tene tu mai, ki e funga e fuki mo i. Pea hiri hoku ki ri hono aunga pe he, ka koi ai pe haka kano te mamata kia eloha. Ai te mamata kia i oku ne kau muao. Pea ka hoku ni mata e sio kia i o e kai o e kehe. Nā e kai te tau hao mok tau tolu ha mea ki mamani. Ko i uhi fōki e kai te tau lava ke alu mok tau tolu ha mo i mea. Ko si hova nāne fuaki. Pea ko si hova kone toa tu. Kai malo ia I pe ai huafa o si hova. Ni mange au walunga fulma taha o himi, ni mawalu taha. Tu o kulau e lerei o e langi, hono fumahu mo hono masani. Ka koe mata hono koloa, ai ha ai e ki taha no pulonga. Kasi o pau lata iau, kau kasi o a hono fofonga, te utoki lata iau. Tāne ki nanga pehia, si ngahi kupu mawai he pekia. A te lata ke sio ki ai, ka koe eiki pe tene fungani. O tu mau I kai ngatu vai. Te ka o si hanga I kuonga, te kei to o pe I hono fofonga. Ka si o pau lata iau. Kau ka si o a hono fofonga, te utoki lata iau. Oh
kata ka mea hipu ke tau roto. A koe me he tai iloa, o kou pukeni ki ai. Ne ongo pe te ta fuoloa, ka kua pau pe hoku ata mai. E i kai te utukuange koe, kai aua pe ke ofa mai. Kai nai ko koe ai o tua, ne tau hi hoku family. Ai o tua o kou maluai, talunga o tamasik. E i kai te utuku koe, kai aua pe ke ofa mai. I kai nai ko koe nai pehe, ke fong mai i he halani. Ne ongo koe hala, fon whaingata. Hala o kau pōuri tu, hala o tahake hake. Pea ku whaingata ai hake atu. Kai whawhetai, koe taukei o hala whanonga ko Sisu Christ. O une whakatoka maari e hamea ko toka tā maki. O une whakamāmaha hala whanonga ko kau pōuri. Une whaka mo ui haloto whare ko whonu whaingata. Ha whamiri ko kafo. Koe uhi ko ahi mai. Pea koe ho mau whiawhia anga. Leo ngo koe whanonga, mau whai, mau whakataha mai he aho ni. Koe whakataha mai, koe uhi koe whaingata. Ko hoko he loto whare koe ni. Pea moe ahi mai a whiona, ke whakatu maari e ai loto whare koe ni. E mō ni puna ke, o kutupu peha monu ia, hapotu tēne aku ki ai. Hange hangou e hui nā, o lahi hono tāpua ki. Koe whakakoloa, aho o ahi mai. Kai pango ku mau ngo te mau fulkama kia. I mafi o ia whiona. Ka kono maari e, ko Christ ai tau kei e harapononga. Tana mai he whatsā me taku. Ko nau tolo ku kafo, ko nau tolo ku lavea loto, o ku ofi ai o tua. Ta koe o tua o ku ihe tau me ngahi whaingata. O ku ne ofi mai, o vai mo tau tolo, ko tau mamahi, mo tau whaingata ia. Wa ku ikai ngata he ne ofi mai, ka ku ne whakamoui, halau maari e ku mawhesi. Ka pua kia, o e tau maku ai a whiona. Ko ne hoko mai. Ke vai, mo ke mau tolu, ko mau whaingata ia. Kane awe pe ki he ki si o ngā whumboa. Tene ala pe o li whaki hono uma. Tene toho pe ke ofu. Au hono mama. Tu to tonu ma lohi whaingofua ai whaingata. Mau inga e ofi. Ki he eki, he aho e whaingata. O hune vai, mo ki tau tolu, ho tau mamahi. Pea o ana, a hono kanonga tāmaki, kai a tau tolu, ai whia, mo e monu ia. Maulotu ia o tua, tawange ki he nonga o mao he tatai ata mai ki tope. Ke le hipo mai, ki he se tuatani, kai ai uaifu, Moi ui kua whai e hea whiona. Mō ni pēna tala roto, koe ui whai ngata. Ka kui whee o tua. O kui ho tau ta whaaki ke ome nonga mō tāpua. E koe mau lotu e o tua. Ai nonga mama e tatai e ta mai ki tōpe. I te hifo mai o whaki, ai loto whare kua kafo pe aho. Pea liliu ko tōpe, ke hoko ko pupunga tāpuaki. Koe whawhetai ia hoko a Sisu Christ koe taukei o e hala whanonga. Tene hanga o liliu ai hala whanonga ko toka tāmaki. Ai hala whanonga ko pakuka. Ai hala whanonga kau pōuri. Liliu ko tō pē ke hoko. Koe hala whanonga ko whonu tāpuaki. Koe hala whanonga ko māmangia. Hala whanonga ko toka maari. Pea koe mau loto ia o tua, tāpuak mai, ai loto whare, o hoko ai ai whaingatani. Wakalahi kai o mā, ai family, tauanga ke hifo mai,
amonu mo tapuak o ke ao pe mo fononga ku fai e family ko ai fa ho u lau au kau mai ai ka nga ko wi ke kau whakataha he whakawhetai ki hea whiona. I he nea hau eki, uma tau whaifkau e poto ngā ue, o whaifkau o ana a tonga ka ngou e koeni. Mau kau whakataha, e mo family koeni. He tari e awhi mai ai a whiona, ke tari ai koa hoa ahi mai. Pea koe aho mau whiawhia ngā mō mau whakawhetai. Koe iai ai otua ke liliu kotoa pē ai koto mamahi ke koto whiawhia. Ai ahau he eke, loto whare ia he ofa e a whiona. Mai koto whakamasi wā ke koroa ia he ofa e a whiona. Ngai whatongi au kei toi, tangata malanga ai ahon, pōni ke whakaheke heka, mo whai e pōpoaki SSI ki e whoka koini. Mau loto peo toa, tā poaki mai e whamunu ia. Ngā whatongi au kei toi, ke whakakato ho ahi mai. Mau loto pe taki nau kononga. Mau mumo ia toa, i mau tonu mai a whiana, ia Sisu Christ pe ko alo, ka kong mau whamu ui. Amen. Koe sa me whakawhetai, o e pō whakakoloa koe ni. Tō oia me sa me te au tolu hiwa, te ulau mi hana uraki o VSC, ki hana ngā furu maa no, hiki me iai ki he VSC ua tolu o tuku ki he VSC wa whā. Ai au pehe ano whakalea. E Sihova, ko ke hakure au o iloa. Ko e kunofo hifo mo tuu hake o ku ke ilo. O ku ke babanga ki he e ku whakakaukau ke i mamao. Ko e ku laka mo e ku tokoto o ku ke sivipe. Pea ku ke maheni
ngoku hala furi pe. Neongo ko te eki au ki hoku elelo halea. We, ko ke mea I eiki hono kotoa. Ko ke kāpu I au I ao motua. Pea ko ke hili kia te au honi mā. Ko ilo pehe, o whao whao kia kita. O ku hopo hake, o ku kai au sia. Te alu ki whē meiho lau maaliena. Pe te hola ki whē meiho fofonga. Ka pau te kaka ki langi, o ku iaia a Fiona. Ka pau te mohe I lolofonua, woke koko ena. Ka pau te ai kapakau o e hengi. Ka pau te nofo tau potu I he ngataanga o I tahi. Na moia ka e taki au e honima. Pea koho to'o matau, tene puke kita. Ka neo pehe ke ufi au e he po uri. Pea ke hoko ko e po ai maaman neu iai. Na mo e po uri e ikai whakapo uri ki he a Fiona. Ka tatau ai po mo e mama. Ko e po uri mo e mama, o tatau ki he a Fiona. He kokoe na ake ngauhi hoku kofu wae. Na ake lalangau I he whatu o e kwhae. Te whakawhitai ke te koe. Hono kua whakangei mo whakaofo hoku ngauhi e. Ko ho o ngahi ngā we, ko kota whakaofo pe. Pea ku mātu aki ilo ia e hoku lau maari e. Nai kai puri mea te koe hoku kano sino. I he taimi na ke ngahi a iau I he lilo. Nai tā whakaingo kita. I he ngahi feitu o lolo whonua. Ko hongo fo I fofonga, nai sio ke te au, ko konga toto pe. Pena e tuu I ho otohi kotoa pe, ai me mipa, ai hoko ngauhi. Os, ko te eki iai hata. Hakure au ela, o ilo hokulotoni. Sibi au, o ilo, e ku ngau I. O wakai, na au kue ia te au, hahala o mi mala. Pea taki au. I he ngahi hala tae ngata. Ono ngata ia e sā me whakawhitai. O e pō whakakoloa koe ni. Amen. Ko le soni me he ipseli. O to oia me he rakolinto vahetanima. Pestahawa. Kiono unga fulmawa. Rakolinto vahetanima. Pesonga fulmawa. Kiono fulmawa. Aya pena whalea. Pea ko eni. Kapau o kumalanga aki a kalaisi. O pehe. Ko whakatu uia me he pekia. Pea whewhe ai ai lau a haumoni ihi. Tokua o ikai ke toi tuu ai pekia. He kapau o ikai ha toi tuu o pekia. Pea tā ko ikai whakatu a kalaisi. Pea kapau ko ikai whakatu a kalaisi. Pea tā ko lau whānō e mau malanga. Ko lau whānō whoki ho o motui. Kai umaa ok mau ha koe kau lohi a kii oi o tua. Ko hi koe mau whakahai ai o tua. Tokua koe ne whakotua ka laisi. Ai ana kai tene whakotuu. O ka paua o ki kai whakotuu ai pekia. E ka pau o ki kai ke whakotuu ai pekia. Pea tā ko i kai whakotuu a ka laisi. Pea ka pau ko i kai whakotuu a ka laisi. Tā, koe kula noa pe ho mou tui. Pe ak mou ke I ho mou anga hala. Pea tā ko kinau tolu na he mohe I a kalaisi na nau auha.
Ka pau ko tau osi, ai mo ui ko e ni, mo tau whakatua ki a kalaisi. Pea ko hono ngata ia, tā koe tū tā maki taha ki tau tolu, i kakai katoa pē. Ka ko eni, ko whakatua kalaisi me pekia, ko e polo polo, o e whahinga ko mohe. E koe mea i he whau mai i ha tangata ai mate, pea whau mai i ha tangata whoki ai toi tō o e pekia. Io, a ngē tof pē o kumate kotoa pē ia ātama. Pe he whoki, e whakamo oi hake kotoa pē ia kalaisi. E meni. Kore kia tuila California ko ma e kuaia ai pekia be me sen puno ke whamore more whai ha tau hiva. Whawhetai mo whakamare son.
Whamaloat ke hiwa whaafofa tau whanongoa i e po whakoloa tau iai. Kloa fofola hana tolu e lau mai tau tolu e whiawhini, ka koe kloa fofola ai whaifkau malanga, o to ia me kosperi no hike mātiu, honga fulu māwalu e wahe, ka matalau ia mono uluaku e konga, o ngata me hono hiwa, ai au pehe a hono hiki. Ka whaitu la a ko ia, nai unu atu ai ka wako ki a sisu mo nau pehe. Ko haina i e lahi i e puleanga o he mani. Pene ui ange hata masi o ne tuku ia i hona lolotonga o ne pehe. Ko awe o kou tala atu. Ka pawe i kai te mauliliu o hoko hange ko e tamaiki. E i kai au pito te mauhu ki e puleanga o he mani. Ko ia i longa a ia tene whakawaiwai ia o hange ko e tamasi ko ni. Ko ia o pulahi i e puleanga o he mani. Peka iai hataha o kune tari hata masi peheni e toko taha. Ko uhi ko hoku ingoa o kune tari au. Ka ai hatangata tene whakatūkia hataha i sita mai kini o tui ki a te au. E ori ange ke tangata ko ia, ke tau tau hafu maka whale i hono ki a, o lo maki i e moana hau hau. O Iawe a mamani ko hi ko ngahi tūkia anga, he ko pau ke hoko e ngai tūkia anga. Kai o Iawe a tangata ko ia, ai au ku hoko ai tūkia anga. Pea kou, pea ka oku whakatūkia ka te koe e honi mang, pe koha wa e, tu usi pea riaki atu. O ngutuhua ange ke a au ke mo ui nima e taha, pe vae e taha, i he riko e ni maua pe vae ua ki he afi tangata. O whakitapaki e o tua, ai ne wholofola ko tau whanongoa. Amen. Ko himi te tautoi hiwa e, ko e whangeau walu mo fulu mā taha o himi. Wha walu taha mo mea hake ke tau hiwa. Whaingofua ke lotu o ka tokalahi, ko hou eiki pē, hami ko hou eiki ke poupou he tui ke hapai. Ke Daniela to'o ho matapa, hanga ki Jerusalema, lotu toko taha. Fono kia te aniela tapu ke ne lotu, ka ne punou hi forever o whai ke tu o tolu.
tohi he mo ui. Ia. Se o siwa ke lepi mo noa nai mao pe e nau tui. Ia. Mate nai a whē ho nā ongongo. E nau tuu ta e mana wahe mo e nau loto to o. E ke Daniela to ho matapā hanga ki Jerusalema lotu toko taha. Tapu ki e awhiwhia e tolu tapu. Tapu ki e pop tapuni. Tapu ki a fuspala. Whanau mo e makapuna haueiki. Tapu ki e konsela seni ale. Sela tūkia. Tapu ki e whahu. Kau mai ala whalau kure patu i hakau tapu. Tapu ke whare matapure. Patrou ki he whaiwhikau pure. Sa sue sirana tawatai na tonga, mai whanua Amerika. Sama te kavu. Tapu ki he whaiwhikau e patungo we, kau mai kau talafono. Ai atua mafi. Tapu ki he kau se tua tā. Kau mai ngahi sias katoa ko tau kau whakataha i pōni. Watulau ki he kāinga lotu o i pekia. Tapu ki a hawelula. Alo whake lotu. Whata ki he hau. Kau mai kāinga katoa pē ko halatua e mafi. E o tua lahi o ku tau hiki ei. Tapu ke ngahi kau mea whare mo e maheni o e pekia. Whai au whalahi ki he tangata eki. Pea mo e whine eki a e pekia. Whanakena kau malu is. Pea pehe ki he whanau. Tala pea ngata ia te kita o whai ki tua ngalu. Watulau atu. Ia iha lea mahe heu. Iha tala noa e whakatoa. Kore ke hu whanga he lotu. Kau whakafofonga ki tau tolu iha lea tuk. Ia moha tala monu heilo na whakarelu. Whamua toa tūtaha ke whaiha ki lea ki whanau. Ka kou lawei e tau iai be whainga maari ha tau whailotuk o pongpongi e tok whaiha talanoa. Whakamore atu ko te lawei. Kua mei hoko e hong fulu māua, mea hoeiki. Ka koe kai ke u whakamu ke whakasii ai pōni. Ko
folau ai fohakoin. Koe whainga maari e beni ke whai ai hano tāla. Koe o kou pehe tuku ke fua pe ai tala noa lotu e pōni. Koe neonga sia pe a fuspala. Pea kou tui ko tau whiunga. Ko tau wholofola malanga o ku mei he gospel o Sisu Klais. Hiki tohi e mātiu. Hongo fulu mā walu. Pea koe hiwa i konga. Pea ka o ku whakatūkia koe e ho mata. Ka pe ia o ria ki atu. O ku ngutu huangi hao matataha ki he mo ui. I hori mataua ki he awhi o heri. Ka weinga tau ke iaho. O more konsela ka mai ka wako marunga ko e whakatonu rea a e motua me he wā tātā ki he tau ke iaho. Make it home before dark. Mahalo pe te mo whiwhiri, koe hā ai whekau aki. Oi kawinga pe moe ves malanga. Ai tau kei aho pe moe kape i e fofonga o li aki atu ho whanga he whakatapu. E koe tau kei aho e fie maua i e fofonga e wā. Moe wa e wā pe moe nima e wā. He whaiwhewhe ha tau kei aho i ha mereketu. Pea moe mereketu aki ha fofonga pe taha. Maari e tala ku whai e he eiki. Ka pau koe tuu si pe ku toe. Ka ke awai ka ke tau kei aho ai ki he whanua e mo ui tūsi. Pe ka pau koe tāna ki mai te ke tau kei aho ai pe tāna ki mai. Do whatever is needed so you can make it home before dark. E pereri wafe mātolu, hai he ngongo ha talanoa ki ha talavauta ua walu. Matapure ko Aaron Ralston. Taha oi kau talavou na nau manako ki he kakai o tumutumu e mounga. Ne alu to kua ke he Blue John Valley i Utah. Pea ni kakai he taha o ngahi tumutumu. Pea koe taiminga na hifo ai, na heke hifo i he wahaa o ongo maka e ua. Pea ni reia e taha o ngahi maka te kāko e mangala. O tō e maka ko ia tatao hono nima matau. Whakalolo mana e kai tala he matapore a ko niki hona ua pie feitu alu ki ai. Pe ko hato e taha. Ka ilo behe whamiri koe talavou koe ni o manako ke he kaka mounga. Koe ne ki hina vai pe taha, mo e ngahi pāso ko ret, na e whaafao e ne ki pekpeki. E whihia i he waha e maka, i he aho e nima. E koe aho no nima, ko autalua. Te ko hoha. Ko maha vai pe osi mo paso ko reti. Pe ne sio ko no ni ma pe ne pehe. Elone fili gua pe. Ko to se ni ma ka ke fenga ke he mo ui. Pe ko mate ai pehen. Pe mo ni mai wa. Ne loto lahi pe o to si to gua no ni ma pe fenga hifo. O au gilalo. Pea whanonga i he maile fitu, pea toki ilo. Fofua talavou eni nane kakai, ai ngahi tumutumu e hongo fulu mawha, e o tu mounga kolo lato lava. Talanoa e poni, talanoa ia sisu ki he tūkunga talanoa, o e kakai koe i he hahake, pea koe tūkunga talanoa e aho koe iana e peni, o ku iai pe mea e tahu. O ku mahu inga i he moui, mahu inga ngea i he toenga. Peka pau te whainga pe ke mau e mea taha ko ia. Te mau ai pe ai moui.
Talanoa ia whai e tanga toi sāme, ua fulma fitu pia koe whā. O kua ukumi e mea pētaha, kore mea pētaha mea Sihova. Ke ukumi ki hono whawhonga, ke unofo i hono whare, ke usiofi hono whakawho o whā. E u whakalau loto i hono palasi. Ka pau koe whē lau, e mawai e mo ui, pe whai e whē lau. Ka pau koe whakamasive siva, pe whai ia. Nai mahuinga ki a e palahame hono whohahe nai toko tahape. Ka nai toi mahuinga ki a e palahame hono wā mo kovnani te moe o tua. Pe fie maari e pe ke tōsi e moe a hono whoha. Tau mai a ko hanima pe ko hawae pe ko hafofonga. Mahuinga ki a siope ai moe e ne whanau. Ko e nai tū he pongpongo toa peo hike whei lau. E fiafi hiki mo i ngai whei lau. Lotu pegi he o tuana whai ange, ko iai hahia o mi mala. Pea take ne whanau, i hahala ko atata mo taingata. Vei pāt a setane, pea mo Sihova. Pea koe mala e nei whai e vei pā koe mo ui mo i kakano o siope. O se whanau, o se mo i whangamonu man, o se mo i ngoe. Ka pau ko ia pe, tai toi ala atu ki he kakano. Mōre whakawha o whā. Papala pe huvanga he whakatapu me he tumaki te au whae. Onu atu ai Mario Siope. Siope, hāgue kei pipiki ai ki he o tua. Si tua ka ke mate ka ke whie Marie. Tahataha pēne foi asi hake. Pea mere. Rea vare. Kai o pehe mo ui. Fie paha whana ko koe tuku atu e ngahi whare i mo e whakamau. Koe. Kane pehe mo pehe. Taimilahi aku tika ange mahalo. Ai whakalongolongo pe. He koe taimi pēr ku te rea ai. O ku sio ata ai e kakai ki he loto koe. Mo e lau maari e ku whakatoka i he loto. He koe totonu koe taimi e ku tau rea ai ke whai ha whare. Totalo atu ai e keresi ai eiki. Taha pē tau asi hake. Pea whonu setane. Ia rea e kau muri, life is unfair. Nā whai pea pehe kui ai hataha ia. O ku wholau pe ia, i he tahi mālu. Whakatuputupulangi pe whai ngataa, pea tau whuritua. Tako awe hala ia ki he munu ia. Tako ako e hala ia ki he tāpua ki he o tua ku tū mou ngā ka tau holomui. Ai hiwa maari e nei whatu e he tangata punaki ku mama o atu Andre Crouch. I thank God for the mountains and I thank Him for the valleys. I thank God for the storms He's put me through. He ka bauna i kai e ngai whaingata ko ia te tau ilo whewhe. Ai mālohi o tau mau i he toi ki he otua. Ai pē mo e kau whare i he taimila. Kui ai tai geresi. Ia pē mahuinga, o kia pē mea ku mahuinga e mo i. Ia mea mahuinga pē ia ke whai ai e whei lau i. Ai toi ngā e mo ui. Tala noa si su e māti honga fulu mātolu. Whanga fulu mā whā ki he koloa fufu. O ku tatau e pureanga o he wani bea moha koloa nai tanu i hangoe. Ai anai ilo ki ai hatangata o ne fufu. Pe ne whewhia ai o ku ne alu o whakatau atu e ne mea katoa. Kai whakatau aku ai ngoe ko ia. Whai ngai whakawhamiri bea
manatu melie ai a Walter. E talanoa a Walter, ke sapat whakaos o mo ui a Daniela. Mo mua Daniela ke siasko o Walter. Nai whai ai malanga whakaului. E ko hai o ku lue hake o tu o alu peho no loi mata ko Daniela. Whai tu pā Daniela ke no whaanga ko Melia me. A whāsiu lai ko whakamāwai ia pia mo mamani. Tukuange olo kaholo, mo mea kotoa, teu ki he mau whamili. A whāsiu lai wāwhi mātaha, tātoanga whakawhiawhia ta taupeo e tawatai nā, monukai e whawhonga Daniela. Konga e moui. Koe whawhonga māmā ia. Ka koutui, nā e tokoni ai lavea ai pekia. I hono kamata ke whakatonu tonu mo whiunu ene moui. E whiunga, pia mo i tāniti. Hiri e tau he ua. Silai a whā waf, waful mātolo. Kātoanga ta tau pē, wa tariui a Daniela. Kai tala noa whai e Paula, e o laks ipseri he kakai korin tō. Tala noa ki he kehe, o e sino whaka māmani, mo e sino whakahewani. Mahuinga i he māma koe ni, ke kakat, ai ngahi me mi pā. Sino whakalau maari e, mahino pe ia. Taki taha peho no nau, taki taha peho no koloria. Tala noa sisu, ka pauka ni mā, o kune whereia he wani, tus, peko ai ki haa. Sai pe mata taha i māma ni, he toi mau pe mata e ua i he wani. Tau whamana wahe foki, i he ai ke tūsi ai ngahi me mi pā, ai ni mā moe wae. Pea moe tō ato e whawhonga. Koe hui pēnā whaiwhai, pea tau toi tūhake o tau nima taha mo vee taha. Pe koe whakahao he toi whai ha manako whewhine mo ha manako tangata i he wani. Lau toi tapu pe moe lotu e whai ai. He wani o kui kaike i ai ha henti ke pia i he wani. Whetu e hau a. Ki nau tolu koe kui, whe mātak whonga. Pipiki e pas nima, he ke hop, no a kaila. Mata ko vitap mo hou eiki, te ke beautiful koe he wani. Pa keilo pe koe tau pipiki, i he sino whamateni koe umaki. Wafe ngufuru mao no, wafe pea mo halatoa ki tonga, whai whakau ko halatoa, vai saulea vai lala, halatoa, saulala. Whai whakawhe me i hua tori ki whakau ai, aviam pete lo. Pea koe mau wafe atu ku mau ai hiva ai kau angelo, pea moe whanau, pea koe whakawhei loaki koe, ai whai kau. Ongo whaifkau me Amerika, apini, whai pe ai mea eua, koe whai anga hala pe moe whakatomala. Whakakau ki ai, mama koe ni, whai hene whai anga hala, whai hene whakatomala. Koe mama koe ko he wani, e kai ha whai anga hala ai, e kai hato e whainga maari e kia whakatomala. Whainga maari e heni. Ka pau ha mea ke tus. Haulunganga pe ka hatonga. Whairewa.
Kui kai whai ngofua lo tu ia. Mui mui ke si su ko fua kolos. Mui whi lau lau. Hoko ngai me he mama ko ni bia tau. Fehui. Hange ko mua lot. Ak mu mea. O kui kai ke tau tupu ki tau tolu he mou i koe o fie maari e. O abe ke tau whekuki mo i whiri mo ahi ahi. Whakamau e tau tui pe tau tupulaki. King David nai kai ke toki tūha ke peia o makata ia ko lai atu. Koe aho, koe makata, koe lo, koe he, koe aho, koe makata, koe focus, koe kaiot, koe aho, koe makata, koe pea, koe lion, o ku peho no tā i e whiri. Ke malak e whiri lahi no lava malak e whiri si. Mamata he ki viti o. Koe hop. Pea ku eke he loia ki hapātere. Why do bad things happen to good people? Pea koe tari a pātere nā ne pehe. If we have faith, all things have meaning. E whiu e loia. Why would a loving God allow these mishaps to happen? Does the Lord want us to suffer? I asked the Lord for strength, and He gave me difficulties to make me strong. I asked for wisdom, and God gave me problems to solve. I asked for courage, and God gave me dangers to overcome. I asked for love, and God gave me troubled people to help. Why are we surrounded by bad people all the time? Ahalo na koe tau au ngā ia, ke ririu ki nau tolu. Tau tokanga pēnā whaiwhai ange pēnā uririu e ki nau tolu, ki tau tolu. Himi nā tau sāme ai i kohono wā, whāngi au me walungo fulu mātaha. Iai ki vesi ai o pehe. Whono ki a Daniela, tapu ke nelot, kane punauhi forever, o whai ke tō tolu. Whakakau pe ki ai pe au pehe how ironic. He mia o Daniela. Sabati whakausiko o Daniela. Punau tō tolu o Daniela. Momua ke sias koe Walter. Pe whau me ai ke he sias o neongo mātua. Pe whausi ke he sias koe tonga hou eiki. Pe au pehe pe Māri e lot. Daniela. Luisa, Fie Māri, he ku tala e tangata i hono aho. Pea ku tala he lauta ulunganga aho tama. Lauta whare, lauta tu. Whiunga peho no ki ulunganga. Pea moe ulunganga i kakai koe o ku kaka ki mo ngā. E koe peki a, koe tangata nai nima atata. Nai nima maa pea loto atata. Whai tala noa e ua me mui whanua. Wa more more. Kia monu mo whaoa. Whai e kai ha tala noa koen. Whakamā pōpōaki. Kai malanga i pōni. Tuku ke kau waulalahi kai toki whaiha no kap. Taim nei holataki ai i lotu. Pe me e pua ko whanonga tala noa ke sopo tāo whā. Whai mai pia nau hopo hipo ke tahi toa whā mat. Ai matangi. Pea alo whaki pe. Ai kau misnare mo i kau mui aki.
O kuofi. A aho whakaua pia mālohi e tae au. Loka tua tahi kai loka taua uta. Kai vai i he whalau ko ia. Kai motua e pe ki a me mui whanua ko sioni ngā wam. Pene toka ngai pe ai hoha atu. Ai whawhonga. Oi kaulotu. Pea koe ne whakatau kei nai pe he. Alo atu ke wawe. Ke tau ke iaho pe. Pea koe nau whiunga hiwa mo so po taa whaa pe mo e api. Tevita turi aki o no. Oku kohu ha api me uta. Pea koe nau wafe afe atu. Whakawhiloa ki mai. Ai tangata i ki. O whai e whakaafi koe ni. Mou hake mai. Koe kawaini ko o spalu. Talanoa koe ia whai ai ririu ki ngō aiua. Me he ngaua mō ki he tau ke iaho. Me he turi aki o no ki he kawa palu. Pekia koe ni. Hako ea kau alofaki e lotu. Kei tū e whanga koe ia. Tū ai be mo e wharelot. O e whamanat, o e kakai o ku muiak. Ai lotu lele ai e ki. Tangata ko tō pe mai whewhine koe ai pe aho e taha. Ke mou ai. E iai he aho e taha koe aho pongpong. Iai ho hoa tā. Pea koe iai ho e fiaf. Iai pe whahinga ko tau pongpong. Pea kau ai pe kia koe ni he tau hoa tā pongpongi. Iai pe whahinga ko tau hoa tā. Kau a polo e tau hoa tā ai fiafi. Iai pe whahinga ko toho e waka whangai lope laa. Kau ku mahu inga ke tau ke ia. Whakapapau iho mo iyo ke mao siso klais. Ko mama ia. Moho whakamou i. Tau ke ia o e waha wholau. Mala ia ha tangata. O ka toho la a. O ku teke ai teke ma. Ai mea mahu inga tape i he mo ui. Tana o whakaos. Ko e helo i he heulu pe i hi hi fō. Mea i he kau tangata. Me i hi hi fō. Koe alo e tui tonga neonga nai pipiki. Whahake ki he sia ko halai walu. Mataki moana mo sinai takala Hayward. Toko tahana ne breake re koti ko ia. Taha ngai kui ai pekia. Whoha nā pa. Tangata nai loa ko tau ki nuku whiri. Hake atu peki riko alofa. Hewa mau e ne kaulupu. E whakahingo ai pe ai sia ko ia. Ko sia ko ulu kaulupe. Pe awhe tokua ki kolonga tahi ke whakatu ota. E ne heu. Ne whakatoa ngai ako kui kai hano kawa. Nai ai fu kawa nai tu i kolonga tahi. E ala atu peo tau ki nuku whiri. O hamosi ai kawa e taha. Ai kata e taha. O whai ake e whakatu ota o e ne kaulupe. Pea tō e whakamālo. E me ho e ki. Au ki nuku whiri. Mārie. Ko ke ala i sia. Pea ke ala i kolonga. Poto he heulupe. Pea poto he tō whatongia. Whakawhetai ai kawa ko ia. Whakawhetai ai toka kawa. Ulu kaulupe. Tānela rea ai toa Puamau. Koe huri eni. Oi kawa. Ulu kaulupe. Tala wau bena e alai sia pe alai kolonga. Nai topu pe he lotu ilo ke sisu.
Kau e lau tau whakasāpa te. Lau rea sau ni whakame. Pot ngāu e talavou bea moe whine mui. I tangata pe ena e mata tonu e whai wā. Pea ka whai e fua e whatongia o guala poto pe. Ka he whatongia i api. Mei he tau e umu. E hiki o ngai whai lau lau. Lava pe. O e hala pe ke ngai mea whakatofu ngā. Lava pe moia. Ka koe kuwhia talanoa monu. He koe kawa mata eni. Hamusi pe me api ko kolonga tahi kei bong bong. E kai hawhainga maari e ke tere ai mo whakamoa moa. Aku tau whakawhitai ki hotoa mawhi. Toa tō taha, alo whake lot. Malo e toka kawa, olo kaulup. Ai hamus kei mata ke whai ake tau whakawhitai ki hotoa. Tau e o fulmani ma kua tōu mai. Tau ilo ai e talavou koe ni. Nai poto he hua, poto he talanoa. Pe talangofua pe ki hene mātua. Au whai katoa e u talanoa koe ni ke whai rea koe ni. Ko kalais. O hinga ki ai e tau ke iaho. He nane alofi ho tau ala fulau. Ake ai kau whakalawa pe tau tūt ke iaho. Mea pango ia. O ka bau kui kai waka sisu i ho ala fulau. Ko kalaisi ko tau. Kawa ia ulu kaulupe. Hamosi kei mata be mei kolonga ta. E tua kolo se o sare maa kei tolungo fulma tolu ta. Kau hike unuaki aki. Ai tangata koe ku whaianga hala kai whie moui. Himi te tau himi tuku ai koe talaloto ia. A whanakena. Kau maa Luisa. Ono ngea umbe mo tolungo fulma walu. Eike lelei maa loho off. Ho fau he hala whaingata. Mau e ka tahan. Hala i sia. E hala i kolonga. Ka whawhitai ki o tō maf. Whakasio se mo ia tāne la. Pene whakawhea hono e ki ke toi hok. Hono tu. Mohono eki. Hono kawa, ulu kau lupu. Whaiake hono unuaki. I he pō koe ni. Sione wahe tōlu, vei songa fulmao no nai ofa pehe o tuaki māmani. Koia nā ne whuaki hono alo tofu pē taha ne whātu pū. Koe hi koia ko tō pē tui pīki tai kia te ia. Oua nā mati. Mau e mui tai ngata. Kua whai tamai pē moe alo. Moe lau maaria mao ni on. Amen. Whalawhalahi te tau hiwa tuku ai, ka nongi au tau mawhulu mā walahimi, mo mea hake ki olunga ki tau hiwa. Eiki lelei, mā loho ofa, ho whau he hala whainga taa. Mo ui e, ka taha ana, halai sia mo kolonga. Te vesi nima, pe mo yono, te tau kiwa, e vesi hono fitu. Tu ko a whainga tā ke hau, o a ho haa, ka lawe mai. Tu ai e ke mo ko pau, hairi e whiunga ai. Mo oni koe mo iho haa,
ko te rea o tangi eni. Whakawhetai e tau au sia a si sua kune maheni. Maheni pe kai fu mawhai i hono iwi whakalang. Ke toko ni e tau vai vai e whakalelu he mamai. Go iglesia o tau eiko siso kalais. O Lea'aetoa with the mai. Whio i mo lau maari e mao ni o ni. Tō ka ho o wha, mo meri no. I e whamiri, mo si. O nā hili kai whai peo lau i tāniti. Amen. Oh,
puno mai ficar no modo seco o ao que o mari o a pe Puamau e já se eulogy mai ficar no seco e Tauhino koe ni a siason o weki e pure koe siason o weki ki whakaure. O koe karikea ha rea koa na o oa e koa e moe o kuto tau tapu e whare o Puamau. Oe lahe ui, sai o laia, kukua kena o sisi ahai e Puamau, awa. Pea se parekitau, na whikaua whika toko tawa whakue a kena. Yang perlu dia itu, dia orang tahu kata saya, kepada lalu orang yang jauh di mikrofon, Tuhan tahu, Tuhan baik, aku orang tua yang bermalu, jadi motor aku, dia lah yang mesti, oh ya Tuhan baik. Voilà. Di lebih apa ini? Kadang kita tahu fatomia kue mau mina pun buat pun fakala lagi. Mata ini itu kita perlu ya untuk bilo baik fakala. Kamu boleh itu nak fasisi dia kue kosong sih nak mahal dia. E ho vape ai no a fia ki fai loto a hingi ma tu koe hongo fulu o kaula e koe fai loto a family o kongi fai e tamola au mana koe festa sini o fai a tangela I he o no hengi koe fai loto kuku fai a kula a ka Latina hio fai e maru Koe niwa, koe ki kore tupe, koe ia koe ki mau te whanau, e nau ki lai e ewa tangata ki whakiloro akau mo tua pena o fōtua ai, ane a fi, ka te tau kai te ringu mo tau polisi. Koe nau whoki mai koe ia, e tau toka kau. Kau koe tāpe ni omi maa. Ane iai, ka koe ki programa e Pwede ki fui pate taha koe ki leo e mo tua ka pe ke whanau mo pea koe ko ero pea ko kehe whawhoto mai o e koe tangatani na mo ngahi mea a kawa mahai niau tau tu whahoro na hau pe te ke kina mea ki tua i e whanau au inga koro pare ko whanau pe ia au mai tangata o nela o tau maha nau whanau fia koe o whanau mo usmea le pegi te pirihebu te teo he neri mamoe
That was my best friend, bro, since we was kids. Like, realest friend I ever had, bro. Most genuine, selfless, you know what I mean, caring, thoughtful dude, family man, you know what I mean? But he was just all around, just a great dude, man. He was loving, he was very giving. He did his part as an uncle. He did more than being an uncle. He was a father figure, but he also disciplined a lot. When you were too spoiled, he'll slow it down and like go off on you, but then he'll still spoil you, yeah. The difference between us, they always called us opposites. He was really my opposite. That's how I used to really picture Nella. But he was always outgoing as the younger one. Nella, he like, dude, funny, like but he seemed like a real like caring, you know, genuine dude, like, you know what I mean? Like, people can't, like, I don't know, I can't even put it into words, man, what type of dude this, you know what I mean? What type of person that he was, man. He was just all around a great dude, man. He stepped in, playing the father figure. Was there for the kids and it was hard because Nella was close to Chris. So he was going through his own grieving moments and, you know, stayed strong for my 5 kids. I have 5 kids. My kids and I, every weekend he came, took them out. And then I would ignore him when he tried to send me money. I'll come home and I'll receive a text. I dropped some money off. I hid it in the garage. You know, did groceries, the school shopping. He did. It was a big impact to my kids and I. Came a time I had to realize that, you know, baby bro is big now. I can't be telling them what to do, or how to do, or what, you know what I'm saying? I've always had that fear because I knew that baby bro was, he was brave. I've always had that fear of, you know, that 2 a.m. phone call, you know what I'm saying? Being that baby bro was always brave, always the first one to stand up on any situation. He always made sure that I was okay, mentally and physically. He always checked in. He always would make me laugh. That's what made him so different from my brothers. We were very close. I was very close with the last 2 set of my brothers. Anything I asked for, they would get it. We'll miss when he used to come around. And one time he came to my rugby game, just the support that he showed, whether it was just on the field or not, or in the classroom, every promotion, fly hooky, just all the support that he showed, it was just, you could feel it was there. You know, everything we asked, or I asked of him to do at work, you know, he took upon the challenge. You know, there's things where, you know, I'd have to go take care of certain things at work and, you know, trying to stay with schedule and make sure we meet our deadlines. I put a lot of, you know, responsibility on Nella, even though he was the youngest one out of all of us, to get certain parts of the project done during the day. In our culture, this is something important for us as a gift of token to everybody that has come to show love to Nella. So that's what we're doing today. As you can see, all these tongue and stuff here. This is an exchange or a appreciation gift to all the people that have showed up for Nella's funeral. Solid, brother. Come here.
Nigga, if you Did work you with find Faye the on Dickie me. Sue I told you? Found it? Shoot the young homie though. He this nigga right here. Hey, get him in the camera. Get You know this what I'm saying? nigga It's in my camera. big homie right here. Nigga say what's up, Go ahead, let man. the niggas know who running. What's up? Come on here, that's a shot. Tell you how I came up, you know what I'm saying? Taught Nella how to do everything, you know what I'm saying? You know what I'm saying? You know, we kept the left Nella, man, over at Pack Beach, man. Always real, man. Lonely Nella, man. Yeah. Nella had said something that caught me, man. He said, man, you know, that's what I'm here for. You know, my shoulders are ready for any challenges. And he also told me twins, that if anything ever happened to you guys, I'm here. That's why I'm here for your kids or my kids. One thing about Nella though, man, he play hard, but he work harder, you know? So, yeah, man, we was really just untouchable out there, you know, when it was just me and him. You know, we always used to leave Sal at the house though, you know what I'm saying? We couldn't take Sal with us, bro. But yeah, man. He would always hit us up last minute, literally last minute. We're like, hey, meet me up over here, bring all the kids. Like, and we would get so mad, but we're still packing our stuff in. Like, we're like, it's free, let's go, Nella's paying. So anything with Nella, like, we already knew, like, even if we said we were broke, he'd be like, did I ask you if you were broke? Like, did I ask you if you had any money? Just come with the kids. For someone that didn't have kids, he was always the one, like, planning. If not, he was at every kid function. Christmas, made sure everyone received the Christmas gift. Every grandchild, he never missed a grandchild. Even if they were just born, he still grabbed them something. So he would just literally start stacking up early just for Christmas, just for the kids. It wasn't just his siblings' kids. It was cousins, friends, all their children. He just loves seeing them happy. Since I'm the youngest, there was always a big age gap between me and my siblings. So I wasn't really close to my other siblings, and Nella didn't let that age gap get in the way. I would always stay in my room. I would never come out the room. And the only sibling who came to check on me, the only sibling was Nella. Every time he came into the house, that was one of the only times I always walked out my room, because he made the house feel like home. We had lost Chris. I remember Nella looking me dead in the eyes. He said, hey, chin up, chest out. We got this. Yeah. To lose somebody like that, man, you know, people are not just born like that. You're supposed to be, that's embedded in you. People aren't just born like that. It takes years of struggle, humbling, hard work, family. People aren't just born like how Nella was born. That's not normal, you know. That take years of what Nella went through to be able to just naturally step up to the plate like that. Man, best baby bro anybody could ask for.
I would always stop going to school, and he used to always get on my head about that. And then that's what I loved about him the most. And at the time, you know, we was both hard-headed. So it was like, it never really worked out. But then we still had that love for each other. And, you know, he used to take me everywhere. I wasn't never the type of person to go to any clubs or nothing, so I didn't want to enjoy life. I used to always want to run the streets. And at one point he sat me down and he said, you know, you're not going to live forever, you're not going to be young forever. You got to enjoy life while we're still here. And that's what I love about him. We'd always come to the park or post up at the little liquor store down here. He'd come to my house. I mean, I'd go kick it in the dungeon with Twin, Naki. For real. Yeah, man, Nella, he treated me like family, nothing less. I mean, he'll step for me the same way he'll step for his brothers, because we was brothers for real, like, for real. After his eye incident, you know, we were more heavy on the I love you side, you know. And then it just got more heavier when Chris passed away. But before Chris passed away, he would text me, "You're annoying," and then text me back, "I love you." And I wouldn't text him back because I'm mad. Then he'll text back, "Say I love you. You gotta say it back, don't be like TV." So I'll text him back, "Okay, I love you, bro. Yeah, don't be acting like TV. If you know TV, if you say I love you to TV, when we say I love you to TV, TV does not say it back." So yeah, that's one thing that I miss. You know, everything, you would call and hang up, and then if we forget to say it, we call each other back, because life's short. One thing about Nella, he ain't never gonna take no handout. Not from nobody, not from me, not from bro and him. He gonna figure it out on his own. And you know, I learned that from him too, you know, being independent. You know, be able to stand on your own. I was lost without him. And yeah, and it broke me because when he had left, I felt like I lost a brother. I love you, brother. Forever, we gonna keep your name lit, man. I love you forever. Forever and a day, my nigga. For real. Nella, I love you. I miss you. You know, thank you. That's all I can say. It's just thank you for being an amazing uncle. Being more than an uncle. You were a brother, heart so pure, just always giving, just selfless, you know? And always wanting to pay for everything every time we stepped out. I love you, bro. You know, I'm always here. And the party must go on, brother. Must go on. He always told me, I love you past death. And I never said it back. Because we always looked at each other as like, we grew up with our parents not showing their feelings. So I was using it out, huh? I was just said you too. If I could have the chance, I would have said it to him. Thank you for your time, being a part of my life, being who you are.
But I'd say exactly what you said to me when we had lost Chris, chin up, chest out. We got this. Just watch over us. Watch over all your kids, your nieces, your nephews. Them was your kids. Watch over your brother twin. Watch over your sisters. Watch over your parents. We got this, Nella. May you rest in peace, knowing that everything is going to be okay. I love you, Nella. I love you. Hey, Nella, man, we love you, bro. I love you, bro. Like, man, watch over us, please. And you will never be forgotten. You touched so many hearts. Save a spot for us in heaven, dog. Yes, sir. Always. Always. I'm right here. I'm gonna hold it down for you right here, bro. All day. Just all day, man. Long live Nella, bro. Man, I love you, man. To make it easier on me, my face shows the pain that I can't hold it. But you love me every moment, I can't forget. Nights are getting long, sometimes I cry and want. Every time I try to carry on, because I know baby, you carry me. You worked every day to take care of me, and I once did hear you complaining, but now I never get the chance to pay you back for it. If I ever gave an attitude, if I made it seem like I was wrong, I was wrong. You're still too young, be in heaven. For some wishes, you can take mine. Ain't asking much, but one day with my day one. I admit I ain't the perfect sister funeral. We put the time into each other just to let it go. All this money in the world, still my heart broke. Said you would visit when you're gone, but I can't see a ghost. Oh no, it's funny that I meant it when I said I never lose you. One day we gotta go like the after school bell. They always tell me I must be strong, but how can I if you are gone? Too young to be in heaven.
could told me it would go away. Yeah. To make it easier on me, my face shows the pain that I can't hold it. But you love me every moment, I can't forget. Nights are getting long, sometimes I cry and want. Every time I try to carry on, because I know you're still too young to be in heaven. Baby, you carried me. You worked every day to take care of me, and I once did hear you complaining, but now I never get the chance to pay you back for it. If I ever gave an attitude, if I made it seem like I was wrong, I was wrong. You're still too young to be in heaven. For some wishes, you can take mine. Ain't asking much, but one day with my day one. I admit I ain't the perfect sister funeral. We put the time into each other just to let it go. All this money in the world, still my heart broke. Said you would visit when you're gone, but I can't see a ghost. Oh no, it's funny that I meant it when I said I never lose you. One day we gotta go like the after school bell. They always tell me I must be strong, but down can I if you are gone? Too young to be in heaven. In the Bahamas. You know what I mean? I'm living my best life. Yes, Nella. Wait, because you look like you're matching me. You give the Mormon a water? I call her Bishop to come over here and pick her up. What'd you get, Nella? Oh, I don't know. Thank you, Tina. Thank you, Tom. Oh my gosh, you got the mom. It's Did you just not get home from yesterday? the party must go on.
thought that was funny? Because I almost had a heart attack.